mautu tūlanga uma sa whenga iai mai tātou le nei aso. A me se lava fo e le nei atunu, mātou te ngā lulue, mātou tua atuai lo tō pa ia Samoa. Maenga ese o le larolangi o loo. Afiafi mpapa ao ai lo tō pa ia o no sa iringa malo. Wa mea lava fo i mautou wa atunu. No fuanga ua fai mo o tau, e mi se foi o i mātou mai tātou umai le nei mai tau. E mi se la foi la le anga le nei o le atua, e la ve ina i pēr le soifua sa whianga iei mamalo longa, nisi atunu o lo a fioi o tātou atunu, o tātou tangata Samoa. Ina ua malei fua mai whanunga mātango fie le tai au sengi o le nei aso. Ia, mautu ia ma wha mai aia ia Fai'oa o lo whiangai mautou le ni taimi. Ia e ele manatu e le ipine au na whaasala veini to atu ngā mani whitai whinangalo. Ia e malo ale ono sae mali lawa papale fo ia to atu ngā. A o le fōlonga la se a whenga i ngā ruenga i le nei aso. Ia malo la mani tau ata. E tuane i te tai luto wa au. Naso mātou lima. Wa au manu ai fuafuanga sa tātou whenga iai. Ia o le ana whai mai fo la o nisi o atunu i le nei vaenga o le aso. Ia. Alo ani e ta pena ia fuafuanga o le a whenga iai le nei aso. Excuse. Mo tātou wha moi moenga. E le tūla fo ina i tātou e le tua. Le vi inga la e le au noa. O le atua e te tau au na o tātou sulaina. Mo o tātou sufina. Ia wā o lo tātou whipalea. Pana tua le lei i tātou. Lo tātou le anga tono i lumo o le atua. Ai au tātou a maia la sina vaenga o taimi o lo tātou aso e whengai e ma Fai'oa. Pe tolu ana i minute po le ato fo i o na minute. Ai tātou wheloa e ai lo tātou o tua se o tātou momoli i ai o tātou manatu. O le vi inga o le whaafitai. Ia matulanga umai peo nā wa o ina i tātou e ala i lo tātou tala noa i le atua i sa tātou lotu. Te tau no tātou whapena ina i le nei taimi. Si a mai lalo taimi lena. Ai ore au teita ia i tātou si tātou whenga lotu pupu. I on tātou amatai lea. Te pena lale vi inga o le atua. E le tātou ai ti le nei Afiafi. Whai is tātou whenga lotu. Tātou tāpo i atu le atua. Ina sauni atu ia e whawhetai ma whamanu. I me alo whamai. O mai a ina punono. I le na whaia i tātou. Mai fo atu ai. O mea umaona, ua saunia mai luma, ilona malofo. O mea ia e iroai, olona lava lofa mai, o tausia i tātou. Tātou ifo matatalo i le tua.
Le li e lo mātua tua pa ia e. A tau te vivi I lava ma fia vivi I pea I la ua fio. A wā o lau lava pule file mu. Wa mawai I mātou mea le lei uma. E le o mea la e mita ai ma whawhete ina ai I la le tino. A mea wa e whanga mai ai I mātou e ola ai o mātou anganga. O le loto whaaftai lea. E ui lava ina le ato toa o mātou ola. Pale whenga iai ma lau fio molu, malu sili ese. A loa lofa e tamalea ia I mātou. Moli mawina I le ni vaenga o le aso. Ina ua e anga le leipea I lo mātou ola. Whengai I mātou malo malu I le ni aso ai meise. O a mātou ngā luenga sa whenga iai. O e te tonu o wharewhai ngā luenga o le malu o whale le tausinga o whiau o a whanau iti. Ia manisi fo I le tautuaina o a inga I whiau ese mamata ngā luenga ese. Whawhtai o wau e la meai. Wau noa moni popo ngā. Mawhitia lava I mātou I nisi o teimi. Ina ua o mātou whatala le I o mātou ola. O mātou manatu ane ua malolosi I mātou mapapoto. A ua ngalo I mātou la ua fio. Pita e tele I whaangalo ina lava I mātou. A o mātou iai le ni vai tau I le whaamanatu ina pea o le fio mai o le nganga pa I o la ua fio. O le mea lofa mo I mātou. Mātou mawai mea moni mai ata oe. Iau iai na o mātou le ana I la ua fio mau polo inga. Iau ina o mātou le ta usi le ali ie. I tū la fono ua e amai le tua mātou te olai. Ai pita e muria I lava ia mea uma o na le lofa la via I o la ua fio. E te o mawina I mātou I lo mātou ulu fale ma lo mātou ulu fafo. Ai mese te leo ina I mātou I taimi le taunga mali ai o mātou langona ma o mātou manatu. E o fitianga o fie I mātou I lo mātou vai. Ina ua o mātou whatuatua na I lau fio. A o ngā luenga lea ma le ngā nganga pa I o lau fio o lo o ia I mātou o lo mātou whaaftai lea. Ia lea tua. Si leo na mātou whaaftai na ua e lawe ina lo mātou o la ngasala e ala I le toto o lo walo I Jesu Keriso o le taulanga lea mo e saunia mo I mātou whaaftai. Ia o le toto lama lea tua. Mātou te nau pea iai. Ina I o mātou whaatutua ma le whamaoni iai. E ala lea ia mātou wanga mātou te whaali. Ai mātou te wala au lea li ia I lau fia o wā. E le tonu lava o mātou wala I luma o lau fia. Whamangalo mai mātou. Mafuta mai oe I le nei Auaunaga. Ma le mafutanga mau tangata. E vava mamao mātou no fuanga. A wala wa e sta pena le atua. O le vi inga leo oe ma le whaaftai. Ina ia e la mea inai mātou a mātou mafuta mau tangata. Ia o le nala mātou te talo. E o foi nā tua i o mātou loto e vi ia la o fio. A o sa mātou whaaftai ia te oe. E me se o sa mātou whaololo ma au le ali ia ina ia e lofa wha mangalo I mātou I mea wale wai. Ma ia o mātou tu inatu I la o fio o mātou manao. Ina ia e mafuta mai pea ia I mātou. Se ia tau lei unga o le nei aso. A o le vi inga e fo I lama ia te oe. Ono Jesu le ali ima le whaola wala atuai la mātou te talo. Amene. Ua ia au mai au I fita o le olana. O te ofaina atu ei lo ola. E whai o lo fina ngalo. Jesu e o oe o le tali.
matangi mafa Pea pesi mai Mea fai ngata Uai ala mea ina Yesu e Lomola o te fia amatu Patalo fatu le nganga whaalualu. E le paia fo'i o Samoa ua mafutaina le Auaunaga le siufofoga o le taeafou. E le nei vaenga o le aso. Aso se fulu ma le tolu le nei o le masina lona ono o le tausaga. Iuni. Ia i le nei tausaga lua afe lua se fulu ma le wha. Lua se fulu ma le lua. Ua faisi masau kere i lumo lo kausa. Ai o sa ma whaingata o lo tātu atu. Ia. O le mea moni ae. E le to e tau whaafuluina lava e se tala le Auaunaga le siufofoga o le taeafou. O le awa manatu ai. Ia ta'alolo ia. Whale polo totofi o lo tātu tunu. Ai o tūlanga na o na mātou paia e pe o le tala i le sia le tui atua. Ia wā paia o le atua ma ana au ana totofi o lo tala whaauto i ai ese ma fioanga taitase o lo tātu tunu. Na ufai ngā luenga totofi e le tua i whai whiau, i so se whai taulanga, i so se tapo inga. Samoa, ia ma le lalolangi ta ape solo ai, o tātou tangata ua osi ai tapo inga whale kalesia. Au nā le tua e whaafeiloa i atu le nganga whaalalo tālo whalama. Ia e me se whai o pa ia o lo tātou o tunu. Ia e pe ia o nau mātou tautala i le teimi o mawai. O le whare upolu tutofi lava i tūla toa, ma tūla tā o le tātou atunu. O la nātou whatu ainga tau silea. Pa ia whale malo, whai ngā malo na lua lo tātou atunu i si sifo ma sa sae. E whaafeilo i atu le nganga whaalo alo le siufofoga o le taeafou. Ma lana Auaunaga mo loutou pa ia i le ni aso. E tēnā ne whao Samoa ua mawhai ona mafutaina le nei a wauli. I le tautua lo wharewale se o siufofoga o le taeafou i Long Beach i California nei. A tau te whaafeiloa i atu ai lai le nganga whaaloalo
talofa lava. Ia lo mai o le a tātou mafuta atu fo i ma au tau au na masani o so foina ma le porkalami o le saafi le Fai'oa. Ia e tanani fo e whionga le whaetonu o le alo ta i le soa. Ia le sunga la o ia tu le epa sua whaaftei sua. Ia mo le nei whai tu la tātou te mafuta ai. Wo mai ma pa anga masani le ni o unanga o mafuta mai. Ia e momoli atu le anga whaaftai o na ua manua moi fo i utou taimi tāua. Ia tātou e maeva ma mafuta i le porkalame le saafi le Fai'oa. Whaaftai lautou whaafeiloa i mai. Ia mātou te whaafeiloa i atu fo i le nganga whaaloalo. Mālolo so i fua Manuia ma le langi e mamā. Wō e masani ai o sunga i whai whiau. Ia e tainane fo o te mali im whai launga o whare tua matausi o te maitai. Ia whaafeiloa i atu lautou Auaunaga i le ni vaenga o le aso. O leo ua toi 20 minute o na tā leo le tūlai 5 i le ni ai o lang picho lo mātou ngā rurua atu ai e tutono le poto au tua whasalaunga le si whonga le tai whau. Tātou le pese leo. Ia, tātou mafuta ai le amatanga o le tautua i le ni aso. Ia ma whai mai ei fo i autou mawhauwhaunga. Ia inai musika o le a Afiafi ina lo tau pai au. Simai whawhong.
Fofoga matango fie sunga ya lofa ma la voi pese longo ale 5 stars ina foi vai tau ia e pe on fafifia tu awalo to pa ia ele nei vai nga ola tanto felo inga ile nei aso matango fie a matanga o fe au mga luenga o le nei vai aso pe on tau mawhaise tasi foi o la tātou. O le waso se furu mani tolu i mātou i Amerika. Manino le lei se furu wha Samoa, se furu wha New Zealand, ia male se furu wha Australia. Ai whaafitai tele lama e le wha manatu mai, ia o no le i se senga le nā, ia i ni pe i ane wa se atu se wha matalanga. Ai whaafitai le lango mai. Ia toi whawhelo ia tua i pa ia o le tātou o mafuta, mai Samoa, Amerika Samoa, Tutuila, ma Manua, e tēnā ne whoi o Australia ma New Zealand, o nisi o loo mai mua mai le atu Asia e pe usapani, en ma seni ai nisi o paanga ma futa mai ina, ia, ma ai me se whai au na iuso, tama whanau o lo tātou tunu, o loo ngā lulue i lungo meli, ma wa'alau o loa, ia lātou wholaunga, ia, e le misi ama le mafuta mai e whaafeilo e atua i le ngang whaaloalo. Ma lo lama le wholau, ma lo le ngā rului. Ia toi whaafeilo e atua i luto pa ia Samoa i le mafuta mai. E le manatu, wa awari tia fwoi whi au ngā ruenga o le ni aso e tenani fwoi o ngā ruenga tau fua ma whau i lona amtaina. I nisi o i tūlangi o le atu, o le lalolangi o lo o Afiafi papa au i o tātou tangata. Ia, aluane ia, ta i le whau ina ia so ulapea i le alofa o le atua i whiau mga luenga. Ia, me se la fwoi, ia, ala mātou fwoi i tūlangi ina o mawai ngā luenga sa whita i tunga ia i le pa ia mana mamalu o lo tātou tunu. Ia ele manatu o tau taliu i mauta malawa i a ingo lo wha muri mai ia wholau mana saonga le mu whai mali elu sa ele ai lama ni wha lame tutupu ia pe a wha auta ma le wha e te ioi ia se vanga nā lava wa e se si mea sa e whai ngā luenga ai ia pe sa e furu whale i se motel ia ona fa nati lo lea ya atono ole a le tau le lei folonga ya e malo le ngā lulu e mali tau watai ya o ani tūlanga o le Afiafi o le awhenga iai ya o le whato a tau a mata le mai aso io e o nisi lava foi ia pi ta ua le ni aso le aso i vā a wasa tua i le aso sa, tele le tau mafa, ia, a o le mesile a ua Manuia ngā luenga sa whenga iai, ia e alo i whenga malolonga, ia e mese fo olo tātua tunu i whiau ma tiute masani, o e fo i le ngawina o le vau, ia ma i la tau fo i asiasi i le ngā te whale, ia o hala watai o lo o tūlia i le ni aso, ma le nei vai tau, ia e fua i le masina, le sua o le tai, ma le pe atu, ia anga le leile atua i fuanga o le awhenga iai, i le whenga iai ma le ngā unga o le vau, ia o le aula pauta ma le aula patai, ia whailava ma le whaautauta, ia me se la fo le nau ta inga lava o le loto e alai o na wha malolosi pea ia ina ia tua le lei ia le tauti ngā awa fua wha e le leanga mo le lumanai e le ngata o tupe maua o a inga ia a o le tau mawhafoi ia pe a lia i fua o le ele ua wha Manuia ina ia le tau mawhai e ala i whatuanga ia po ngā luenga foi la fu manu i tu ai ngā tina ese ia ia ane manatu o tau loa fo i māta mamai i o tau whaiva ia po le moa o le mea i tua o lo o le manu pālangi ia
ua o ina ai o tō. Ia o tūlanga le lei umae a lain ta pena ia vaenga ia. A wā o le tātou anga nuu ma le tātou wha Samoa. Ia, ele nofu ase a inga aisa la tō pua. Ioi. E pi a lao na whawhanga ia. Ia mea tua o lo ma whaiwhanganga ma la manu. O no whalabe labe. O le winga le nao tātou Samoa. Aia se vanga nase a inga fo i lea ua matua inga o ia le lafu. Ia ua le ma whaitau lia ia manu o le lafu. Ia ona iei le tūlanga le na. Whai lava ke ia ua i le kamai manu o le lafu. Ia o le a whawai. Ia ai o tūlanga na e pi ua masani ai. Ia le ngata fo i la lea. Ia a manatu fo i la i whainga nuu te tasi tutonu o Fai'oanga o lo tātou atunu. Ia, whianga ia i o le pule la tau ia ma la tau fo i pule pulenga. Fa le tua matausi o Auaunaga. Ia, tau whai mai o io le lei mata whaioi. E oso ta tau fo i le tangata ia i lona tūlanga ua uma o na tutofi iai. Ia, tūlanga ua masani ai. Tūlanga lava ua masani ai lo tātou atunu i le aso ma le aso i whaibalofi au ma whaibalofi lima. E to sai o le soifua tautua ma le atina enga ia le ngata o ainga. Ia, o whaiva fo i whae kalesia. Nā lor whaaftai i loutou soifua tiai. E pe una iai le ni vai tau. E toi whawhilo i atu le fo maia nisi fo i o tamali o wo ale ni o Auaunaga. Ia, e whawhilo i atu ai le mafta mai o le fionga ia pei tau ili. Ia, o au o le ala tau au mafta mai. E maroro soifua Manuia pei. Ia, ia le manatu. Ua angaleleile atua i fōlango tau amata o le nei aso. Ia mese o loutou fōlango waso lua ia loutou atunu. Ia. Ai tata atu pena i pese ia. Ia mo le ana matanga o lo tātou maftanga i le nei aso. Si ele o ubo se vale saka kaula va onga efesi wa elo o makukele o koela ikiki le ai so lango mai a ua efe ai pei o se sau ai se suma kele si ele ongi maluanga ole pai palea o ke ulai molongo fasila fia isi kenye afaka sile o rusia o ia fo I ole isi seila amala amai se talia o ia lea make ko alua e fai fo I lava o longa ko alua e se lelele nga ke fa ama o popo o fuma o ngala e no I'm not ready to come home my contract here says 2 more years I'm a sai by Telesia si ale ama ke ngomofo ka ida de onga eliu ayolo antile I fale lau iu elo ole anga ya olanga kama ke ngele ngalu e kau ap ua koe whaafo I Samoa ua whaila masima sau osi anga alu whaalongo mai kelesia kapua I mai male fia fia nga o oe lava lefo finge kele o kupe awa e ke langa ma a olea o ke ngofo male
Kelesia. No, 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 I'm not ready to come home. My contract here says 2 more years. I'm a sign my Kelesia. My contract here says 2 more years. I'm a sign my Kelesia. My contract here says 2 more years. I'm a sign my Kelesia. O lo mori atu pea uana o tō whita whafonga Samoa ia. Tato o vai pese soi filoi. Ia wana whano whangofia ino o tō whinangalo ni vaenga o le aso. To e luas full mo le 3 minute o na tāne o le tūlai 5. Mafuta mai foi nisi o le atu nuu ai te nane foi o nisi foi o te mali o le ni o unanga. Fionga a taula papa futiti masina ma lol soi fo Manuia Jeff ia whawhatai o le naua ma watu lo mafta mai ia ma lo volta wanta I Fai'oa le ni ia so sa whatala pana nua whale tolu ta lofa lava mei Maria tau po ia whape fo ia le songa ia le lenga leota whawhela ia whata whesola I maulolo ma lo lava le soi fo Manuia ia ma leu soia tamauli o loo mafuta mai lo tātua tunuu whaftai lama brother I le whatasi mai ia o le ua tātou iai le taulotoa inga o le ni tausanga ma la tātou wholaunga na utu ua I lunga o le Facebook o le mana tua po ana nafi io nisi fo io lapta inga nisi o fo mai ata mai o le nia tunu fa te tau lava I le fa mai io o le si lapta inga mana ia le na o lo ia I tutono le vaenga le na no tango toi post I lunga o le Facebook wa lapta inga le na wa o le wa amatao na toi masani le larolangi I mea sa iai mua ai le vau ia tapo o le whamai ma le pandemic o le ala wa amatao na toi fo ia I tūlanga I peo na masani ai o le tūmutumu I ni tau au fianga tūmutumu ai lapta inga la le na le fo mai ata mai I te tono se tasi fo I o fale mai longa I le aile na o Philadelphia e whaapea a e sa uni te alu po le lotu po le alava se mea te nau te alu iai ai mese lava fo le ni vai tau o le Tele o mafutanga a inga o no whauunga ai sa uni la te anga iai fai mua lau test e te tau au na iei au test ki te whale io pe toi a whape o tae au leo le a whai le whauunga po nei le aso to na I le e te tāpena mo le lotu tae au whai le teimi le nā lau test a avane la lau test e tilo atu e whetaui lau alu pe a whai e negative whawhetai ai a mai le I unga o lau test le te whai alapa ai o loo iai se whaale tonu ua e positive e le leiona e malolo le li ai mo le tangatala ia na test atu o loo me le isa whai na o loo negative whai mai la le isi whautuanga le fomai a e toi foi mai ua uma le tau a fianga le po ua tu ua lau lotu toi whai lau test ea e make sense I lau whaalongo le mea lea sau fina ngalo I lea whautuanga e matango fie ia tau ia on mutua I leia
Wa au tilo atu lai au te skit lai le fale. E le o toe lapa. Masalo pe toe tasi se vai aso i whaongai. Ia o lona winga. Wa te tau fo i lao na ona toe avise talo sanga i le fomai. E mana a mia nisi. Langa e tāua ia tau malo walangona. Le fautuanga le fomai. Wanga le tau le ngore fomai. O le wo fiu so ia o pe paia le meno tusi ai le ngore fomai. Io ai pi o le lau mo fa lau te le inatu le fautuanga le le anga o le wa amata na to e sa o loto i tātou i lo tātou soifuanga ma le o langa sa o loto sa iai i tua atu ai le amataina le whaama ma wau ia ai i tātou i tapu o le ni whaama ia o le la ua to e fo i mai ma wa amata na to e talai mai no tanga ia ai sau loa la ma le lapta inga le ioi pa wale tūlanga iai ia wa le awa mwhaiau na e talo sanga i lau fōmai a maingi ngai meanga se i whaonga i le whane ma le kau o i o e kuku i lainga ia wa mea na o le wei ni taimi wa mawhaiau na e talo sanga i lau fōmai ia na mai a leo ni au me whainga luenga ia e te whaia la mai oe ia lau su e ngai i le whane ia ma le lapta inga la na e te tau o na lua se furu whai tūla ai le whaatau nuina le wha moe moe le te sauni ma e te pena iai whai mo mua lau test i le lua se furu whai tūla ai le tupu le melena a test a tūla o lo iai se a fianga oi awa le a vea le nau nau o lau loto ma tūlanga e whaingata ai o na toi tautini o le whaama le anga o lea la ua e aluatu ma le siama lea ua mauai oi o na mauai le o se isi tangata i le whaala i potopotonga ia o le ai ai le ialo ono sai a ua o lea ua e mawhau ma e manatu o le matua le leia o le laualo le i le ainga o le whaunga le ono sai e toe maua fo i se si whaunga sili atu fo i le leo ni tau mawha o le a e fiu e ta fili sau noa ia i nisi taimi nei lo o lo na nau i le mele ai a whaina te le ai o e po se isi fo ia ai a whapela e sau le lau teste e whetau iau na e atu ia ua ni ngalo lau toi foi le matango fie o le fautuanga le na ia tau ona matua i au te whaonga ina le fautuanga le na e make sense i lo mavo fau ia le lau ua whaaso atu le anga o le awa a mata o na talai mai no tanga ia sa ia i tātou le teimi o mamai ioi awa ni ngalo talo sanga e lau fo mai se mai ni me i te no fo ia u ma ia ele fa pela o le a e fa pele me na o fa pele o lai kele me le ai alu atu fo wa fa pe mai fo mai ia mai la sina tu pele na ioi langa te tau fo na a visi tu pe mai fo mai ia ma o tele a o lai mau i fa le talavai le nia tunu e mau le Rite 8 mau le CVS ia e fa tawai awa telefo e telefo ia ma ano ia le tūlanga fo le mana o i sina me mau fua fo ile ia ele i tawa na ia i fo sina au fi so ani o ia na mau le male me o lo e mana o ia fa tino i puinga o i tātou leanga o le ai mautinoa lava mai o le talafa maoni e le te e selfa mai tātou o lona winga ua a mata o na tau mau atu le malosi ma le tele vave o le whaingata na tātou iai ma le Omicron ia
e le iloa ua o tau matengana ma le vaaingana li popoto ai miso fo mai e iai se isi variant fo ia e oso fa ia i tātou ia ono tātou ai le li alo tātou matala le alo tātou matala e le ngata o tui pui pui ai tātou aia a e ua oina uma i tātou ia i tūlanga e wha malo sia ma pui pui ai o tātou tōtonga. Ia e mese o tātou immune systems. Io tūlanga nai le tauna no wha i tātou wha peo umar wha ma. Le fo ila ua mā wātu le wha ai tala ia o le tātou tunu me Samoa i le nias. Ia la ia ia tangata o le tātou tunu ua mali liu. Ia o no le tūlanga le na e whai o le musu e whai le kui. Ia le ia nisi tūlanga o fua fo i le fiso soani ai i le ai. Leanga o leo te iloa ma o mafuta i nisi tangata. E o mai le so. E le ai ma se tui ua whaia. Ai e le ai ma se mai ua whaina. Io o le ane mafuanga. Ia ngā whaia poto ma le leima whauwhaunga o nei nā tangata. Ia i le whao ngā ina o Auaunaga matonga ma meto tia ese. E pui pui ama ia i o nātou immune systems. Ia o le whalau tele atu le nā o le whautuanga le whao mai le nā. O whasoa ina atu le nei temi. Tautuana a sa haune alu i le rotu. Po le alawa se mea. Ia whai le teste i le Afiafi o la stona. Ai le i o le te meta i le rotu le tae o le sa. A tu ua mai whai le lotu. Ia, o ngo sae le fia kau mawhai le ko ngai. Ia, e te tau na wa ai mua mua o kako puisu. Vili vili. Ia masiaki pe le o a whainga mai kako i se isi tangata fau sa whailua i le lotu. Ia, o na mauti no ailea. O lo saunga le mui tātou. O le waiwa minute te ainele tulai lima. Whawhailua e atu ia seu pepe a fualo. Ia o le sunga fo il pristene o le whatutua i le tua Samoa utasi a supporter group i Utah. Sunga ia pasi. Ia, marol soi fua Manuia. O fua tai lua marwae sua a pulu. Rusia po war. Marol lava le soi fua Manuia. Whape fo il sunga ia ngalo. Se misi se peti. Talofa lava. Ia, pesel nei mo uto umalava. Ua whatoa maa ua mai le tātou maafutanga ma le Auaunaga le siuwhanga le tae fo.
Sfono tolu minute te aine li tu lai lima. Whawhiwhianga fwoi pese o lo moli moli atu pea mo lo tau whitaan whaafonga mai. E pea ona tala noa atu i tūlanga o lo iai le ni mai tau ai mese fwoi o lapta i ngā fō mai o lo o lapta iai pea i tātou i lea taimi ai mese o nei aso i na ua a matao na talai poros o mea umalama na whaasasaina ma lokaina ona o le whita ma le whaingata o le whaama. O le a ua toi foia i lona tūlanga masani e pe ona iai. Ia e awa ona awane i o tātou whatamala iai. Ioi. O le whai ua te iaua o toi tilo atu o toi emo mai whai i sia u company whai news lea ua tā ua o le news breaks. Ia le whai ae e mai e ala pata inga whau. O le tu tāua lea i lo lea manatu. O le tu tāua lea o lo o le no fua i pea ia fo mai ma soifua maloloina. Ona o lo lātua atunga lunga ma pōlenga. Ona o le tele o mau o isi mau wha mai e pe e kolosi mai e whaasalawei mai ai ale ia le COVID-19 mariwa. Ioe. Ia e peo ina e a fua i aona le malolo suenga a li ipopoto fo mai mata mai tai fo mai ma au suesue. Ia ai e au lava fo ona o tātou ma ai tutoa le angai e peia o mea uma o le soifuanga ma le tātou langi ma le natura o lo tātou iai. E o lua lelelei ma le wha lelelei. Ioe. E sauai fo ia mani fautuanga piko i sili o nganga o na pā ulua ma nā muleanga anisi fo ia tangata. O fautuanga nai una whaasaseina i fo i manatu malangona. E au fo i na te ia ua mapuna mai ei nisi tāla inga fau. Ia e mese lava. O le tau mia e o langona ina ua fefe le tangata. Wai whapenanga ia i o le tātou soifuanga ma le tātou natura. E tātou te tau lo i se mea tu ia ai lo tātou soifua tau mawhai. Ke ia le ua ngofo inga. Ia e hawa au na o tātou whaitete. Le angai ua lewa ona tātou maua iai i tūlanga ia. E au ngā tūpulanga ai ma maua i tua ma o tātou temi wa lewa au na sawai le mea le nā. O lo ia ia le perfeta o lo alanga wha maoni ma tau le mea moni. Ia lo ia i whai ale perfeta. Ia e ese whai ale siana tāla i la tāla iai. Tau ala o na o tātou mātala i tu ai ngā tāla inga whapena. Sifun marfetu minute te aine le tūlai lima. Ma tangofia le sulo le lai le nei aso. E pe au na utaratala noa atu le teme o mawai. I le suinga fo i o le tau ia i mātou i California i saute i le nei tausanga. A mese le nei vai tau le whianga ia i mātou mo le tau mawhanwhana. Ia. O le aipi e lo ilonga ona lau tasi le tau le aso ma le aso. O le aso to nai e le i afa leono. O pe ia ua lewanga oso le makau le la. Le anga na alu la i titia i lunga ua pasi i lunga mamaunga a asalo marka mai langa saula skonga. Ai o mai la i le tae awana nafi. I o toi foi i pe o le men masane ai le whamai aso taluai. Wha malu le tae au e pe a tōni ti munga.
ia ele amataina la mātou lotu ana nafi le se fulu, a ele taino le se fulu. Ia wa amata ana manino, wa amata ana solo ese ia le pōngi sāle nā sa whaauli. Ia, ai tu ua mai le lotu. Ia wa asa foi le la. Whapena foi na le so. Le lai mata watu I whafo, ma le tilo atu. Matango fie, le sulu, la, ia, ma le savili o lo wha malu wina, ia le ea foi le ni aso. Ia o foai umai alo tātua tua. Ina ia longo le lei, ia ma ia longo malie, I awala na whanau malulu I le ni aso. Ioi. Leo sul maraiwa minute te ainei le tūlai limba. O tau no mai a tātou tala mai lo tātou tunu I Samoa. Mai ala le tātou pese lea. Ia. O na whiangai lo lea o lau tau whaafonga. Ia ma le tātou tala mai lo tātou tunu. Si mai na le whaafonga le tātou pese lea. Now
Patalo fatul si ufongol tayo fo malantau tua mai pial nei fo iaso ai o fa poponga o anata mua. O ngā yoinga matapenanga mo le talo le tupe fa so ale malo o le lua olua tolu o le oto e fa tali e pe ona moli mawina ai le tai miliona tala i tu malo o amato na tini o ui tu malo e fa mautu le lato tai lua sila wafe ia mautino ai le ngaba ai le tasi le miliona. O moli mawina fo i company Fai'oa ma la vai le atunuu i le whaangao i ingo talo sanga. O le aso sultolu le nei o uni e tapuni ai talo sanga mo kon kalate wha ma la vai. Peita ito e tasi le vai aso le ai awanoa mo company Fai'oa e whaulu ai la tau talo sanga mo ngā luenga wha le leo awala i upolu nei masawai. I le wha alinga al pulenga fla wa inga le LTA wala awai kon kalate Fai'oa e anga waa mo le tau sanga wha al tupe lua olua tolu. Ua mona o kon kalate e anga vaai o atu e piki ala tau pepa tau wofo. E lua se lau lima sifuta la atu pe tongi e piki ele pepa o tau wofo nga male tongi lava i o whaamtalanga o le awala for technical specifications. E se fulu kon kalate Fai'oa mo upolu ma le valu i savai. Ai o tau wofo nga e ao na wha o atu le whailau tusi o le fono wha atonu i le ofisa o tanga luenga o tupe. Le tapu ni le sifuta si le tai ao le solua se fulu o le masina le neo uni. I whaamaunga i lunga o le lipoti whaatausanga le LTA, po le Land Transport Authority o le lua afes fuluiva, e silia le 2 miliona tala na whaalu le malo le whaunga o wala i upolu masavai. I totonu o le lua tausanga, talu le pili o to lua afes sulfitu, o tupe whaalu i lalo le polkalame whaale leo le awala le malo, ma le lua sfutolu masina mea au kusa lua o sulfitu, ia iuni lua o sfuluiva, ma au fiai sone sfutolu upolu, ai se fulu sone mo savai. O kon kalate na mo savai, e au fiail toi wha le leo o wala, kon kalate mo vao ma la vai, e pe unata ua lipoti al LTA. I le lipoti wha tau sanga, e silia 5 miliona tala sa tutongi e kon kalate, o le si tala il polkalame Fai'oa al pulenga mo ngā ruenga awala i upolu. E au fiai le Silver Transport, e tasi 5 miliona, le kawai le sone tasi, o le Archers Construction, e tasi 10 miliona. The KLSS Landscaping tasi 10 miliona. Ulia Construction e tasi 10 miliona. The PPG Engineering e tasi 10 miliona. Le Angas Got an Attitude, valu se lau iwa iwa feono se lau whaatala. R&R Company Limited e tasi 10 miliona. Bluebird tasi 10 miliona. Lee Transport Limited iwa se lau valtasi afe male iwa tala. Le Lucky Construction e tasi 10 miliona. The Webster Works and Infrastructure e tasi 10 miliona. Le Samoa Works and Engineering Limited e tasi 10 miliona. Ma le King's Construction e iwa se lau fitulua afe ono se lau valulima tala. Wa matai on whawhaingo fie mai le malo i saef mlanga inga le vao Samoa e lua. Ufa Manuia e le Lieutenant Governor o le Territory, le sunga tala wenga e le salo ale, il felo ingam tu stala Amerik Samoa vai so toluai. Na ia fola ai e le to mana mi ona fai ni test, po onsu enga COVID o tanga tamlanga atu i Samoa mo tutuila. Fatu a fai lava pe ata unu atu i Amerika Samoa, le PCR test le se lau limas fulta la li tutongi, ile mtanga luenga on soifua malolo ina. Peta e sa unu alu tena kovana tala wenga e te tau i pase se uma. Ona talo sanga mo le talo for pass, e wha amao ni aile mawhaio na malanga atu il territory. Le whainga lava lea na Sawai Amerika Samoa talo na tapu nia mo malanga inga, ile lua whenua se fulu. Le la sanga lea sa tele na whaiti o ina e sa vaenga o pase se malanga atu i Samoa. Ona o le whainga tau na whaamalie, mai uai ina le o isi lunga o le vaalele, ona o aia inga le talo for pass. E amata tuai ile source futolo uni, ona fatu awhai ai Amerika Samoa test PCR, a pase se pe ata unu ulmalai vaalele. Mai ua tatala ai nei le awa noa mo isi malanga whaapopo e luas fulua, mo atua ile 50 malanga vaalele le vao Samoa e lua le vaiaso, mai le na o le luas fulu valu sa iai. Ufa mawina le nganga whaanoa noa le malo ma le mtanga renga so ifua malo loina. Ile mali waio se tina e valu sul valu tau sanga so ifua. Mai le wha mai el COVID-19 fuluiva. O tina lea le ainio na ngasi tu mau mai lea i fo inio na tui pui o COVID-19 na whaatino ina. Ele ini si whamtalanga tele o tina matua o maliu. O tu ina mai whamtalanga whalawa i tele mtanga renga
Vanga na il whaapea mai o le tina ua maliu talo mai le aso tolu le aso fitu iuni. Lea ngata mai ei wha mau maunga mtanga luenga o tala la tamai o le COVID-19. Ai moli tuai wha mai senga wha ma whanwhananga mai lo tātou malo i a inga wha anoa noa. Pei tai tono le nā lama pili o tas tolu le aso fitu iuni. Na wha maui na e lua se lau ono su tolu tangata na pisia mai tua. E au fiai mal to avalu na malanga mai Malaysia mai e tunu umamau. Siti ai nei le to sfulu faafe se lau valu su fitu. Le au whai o tangata atua o e ua PCA Samoa. E au fiai le tunu ulau tele mai e na malanga mai fafo. E to valu ngase o lo tau fiai no whanga whapitoa. I le fale mai. Ai le ise isi o le potu tinga ina po le ICU. Mai tau ina fo ile fe momo wa ilava o le au whai o tangata a fiai le siama. Ia so wha mawina i lunga mai le aso tolu le aso fitu iuni. Tolu su fitu se fululua ono tolu ma le se lauri matasi. O lo tu mau pēr whau tuanga mai le mtanga luenga i tau siama o sta ia whau tuanga wha arso i fua ma lolo ina. O lo tu ina atu i taimi uma. E ala i le whai o talifonga tau sia le nofo ma le tu vava mo le lua mita mai le istangata. Ma ia wha anofo e seise no whanga wha apitoa lo wha le tau mamau mai lo ainga. Pe a whai o maa salomia lo wa afia ia ngol COVID-19 fuluiva. O lo whau tuaina fo i le atunuu, o lo wha awau pēr tu winga whan mai umai tono Samoa. Ma ia mana tua o le whai o tui pui pui o le COVID-19 o le pui pui nga sili lea mo Samoa atoa. O le whangota whaastori tula whono a tātou whingota e pe o funga. Nisi na whawhita ori wha awau o lo mata i tua le mtanga luenga o whainga whaiva. E pe o le Sound Hall Minister o mtanga luenga o whainga whaiva la au le mali e tōpulata i vao le ua te Schmidt. O le whangota whaasori tula whono puna o ngā tai whale. O whai lem whawhita ori o ngā ngā laulangi il triminei ma ua la mati ai. O la whaal nātura o puna o ngā tai whale ma ua fi ai. Ma tangata o lo whaalangolango ai mō tāu mawha matupe maua. Ai mai se lava ia tunu tawati ya e o le laulangi. Sau nola auli o nei whangotanga whaasori tula whono e au fi ai tūlanga nei pe o le whangota e au noa manila i sene whangota mō se whatangana. O le le lipotia le oi a maua mai whaiva. Po o le sa o fo'i o na lipoti. O le leu sita i oisi a inga tu inatu. Mō le whangota tawina o ia. Sau nola whaapitoa minister al whaamna tuina o whangotanga le laulangi. Ila sono yunilu o lua o ta uailalo. Sa mola vai e Tele nilu i tau o whaapena o na whasanga i pēr. Ai o mawhai o na whausia ni awala e talia tuai il teminei. O le mata i tuwina o le saongare mua whangotanga i le tunuu. O le whaamua mua lea o lo o iei nei lo tātou tunuu mai o le tātou langolango Tele fo i lea. I le porkalame malo au whaatasi lea teina ina o whangotanga i le lalangi o lo o iei ma Samoa. O le whaalau i lo nei porkalame o lo ngā lue whaatasi e Samoa mo ofisa au tua whai ngā whai ma whai tūlangi. Ma au mai ei whau tuanga awan mata i tuina mo le vai ele lei o puna o ngā tai whale. O lo ngā lue fo intanga ruenga manu i tua ta walatu. I lana polkalame whau tua i nuu mafio anga eu na il vai ele lei o puna o ngā tai whale. O le whainga pa anga Samoa mo ofisa o whainga whaiva whau tua whai tulangi. Ma ana polkalame umwhai ai o na maua mai ni Suasua mo le vai ele lei o puna o ngā tai whale. O nei Suasua umwhai ai o na tātou maua. Whaamaunga mai lea taimi whaamtalanga mo mia mo su engo se vaenga o tātou te atu. Whaangotanga whaasoli tu la whono e mai se lava pe atupu i o tātou o ngā sami. Mal talfa ai whai ai nei le ploketi whaaptolo whaafoa whaonaola whaafai lele ai fi ngotal ngā tai whale. O i mul whanua o na whaafai lele le limu fuafua. Ma ta pena ia mawhai o na tufa ma avea o se tasi o alanga o il tātua tunuu. Mai whaamamonga whaalawe Tele mtanga ruenga o whai ngā whaiva. Pe a whai Manuia le tau mwhainga le nei. O se awanua Tele le stas fo i wala tupe. Ua mwhai on whaatino i le fsosani lau Tele le malo o Japani. Ngā ruenga whai whaatasi mploketi atina e malo au whaatasi po le UNDP, le United Nations Development Project. Ma anga wa ai le mtanga ruenga o whai ngā whaiva e whaatino o mwha ngā ioi. E au fiai mwha polkalame. Mol si la fia lau Tele i le au ngā le limu fuafua. Molona whaalau loa whaalau i Tele. E pe o le si atu le limu e whaatu anga i nisi o ngā sami fou. Mole whaatupla i o sele selenga ale au whai whaatu anga limu. O le ploketi fo i le nei o lo whaatu pia i isi whaatu anga whaau popo. O lo whaia i to loa. Mole wha moe lava ia i whaatu Tele ina pealanga o ngā tai whale. Ma ua whaaftai ai il mtanga luengal malo Japani il so tau awai ma le UNDP. I le whaatele vabe lea o le whaatu anga ino le limu fuafua i Samoa. O le limu fuafua o stasi o tau mawhataua
ona ole oa I Nutureni. Malona o ngal soifua malolo I no tangata, ma e ola I Sami ole alo papau, ngata I fale o Samoa. E lua se fulu nu o upolu ma savai, lea wa mata I tuina nei o lato alo e whaafai le aile limu fua. Le si ufongol tai au fau mai pia, malana tautua maasani ai, whaapoponga le temi lava le nei, I le aswa tai au. Nā ua, ua le mai lau tō whaafonga. Tala mai lo tātou tunu e pei on whonga ina mai e le sui o le nei o Auaunaga o lo I Samoa na whionga ia le lua ame sene tāni elu ia ma tūlanga e pei on tapena ina ai ia le whaalau le leia foi I le awawina o le tu whaatasia ma lona fofonga ina mai o tala o mea sa tutupu I lo tātou tunu. O nisi fo I o mea o le a tutupu I le lumanai ia e pe ia o na ngalue ina e le tamaitai ma momoli mai a walau tofu no fo sila fia iai ia vai nga umma o lana tautua. Mo le dwelanga whaftai le lua ia pe a Fai'oa e whaafonga mai tu sai o le Auaunaga ia ma le tautua pea I lo tātua tunu e le ngata o le tātou whalewale si uwhanga le tai au whau ia o nisi fo o vaenga e pe ona e ngā lue ai pea whaatu sitala ia ma ngā luenga o le social media I lo tātou tunu. Manuia ngā luenga o le nei vai aso o lo whenga iai malau o fionga. O nisi fo o tama whainga halo ma tama whanau o lo tātou tunu. O tamali I fo o le atunu ia o lo o I le nei I tūlangi ia o ua mawhai e ona o lātou whaamaina ma whaatuina nisi o tau mawhainga e le au maua ia o le anganga lama e fia tau tua pea I o tātou tangata o le company la o le life insurance o lo o whatautaia e le Fetalaiga ia mata wha ratami whatilua ia ma lona tausi ia e te nani whao sunga le li whaifi au ma lona whatatua ia le whatatua ia sari whatilua ia o le Auaunaga lama ua a e fo ia I se tō whama se whenangalo fo I o le sunga le whaifi au po le Fetalaiga fo ia matawha o le whia tautuaina lama o le tātou tunu. O la lātou porkaramela lea ua tā ua o le IUL po le Index a Universal Life. E mwhai on tautuaina lo tātou tunu e tusalava ia po iai ani mai whaapitoa I o tātou tangata ia. A tala noa loa lai tūlanga ia o lono winga o le au mātutua. Ia po I lātou o maua I ngase le pipisi. O le isi vaenga o le Auaunaga o life insurance le nei al sunga ia mata wha ma rona whaletua ia sori. E mawhai o na whaonga ina I temi uma o le soifuanga. O lona winga ia o lo iai lava ni vaenga ua fuafuaina e malama tili ai ia pe a whaataltala noa ina ma pukse appointment ia e alai le whaafsotai o le songa le ipule te lenga ia mata wha ia poro na whalatua ia sori ia ona a tūlanga na o le Auaunaga life insurance a le IUL le Index Universal Life e mawhai ona e loan mai e lau tupe whalawelawe whaafosei o lo tātua tunu ia tūlanga e pe ona masani ai ia mawsosoani fo ia I lātou ua aulia tausanga e malolo mai ai ngā luenga ia po I lātou fo la ia ua aulia le tausanga e whaamuta mai e unanga I so samtanga luenga lava ia ma le upu whaingofie ia po o lātou ua retire mai a lātou ngā luenga ia o le au ngala le nā o le Auaunaga le nei o living benefits ia e mawhai aona e paroinga mai ai la oea tupe lena o tou
whaipaanga ai mar company le nei o le life insurance. Whai foi ona insure mō tangata o lo maua i mai tū mau, ia, mō nisi wha matalanga. Mese lama i tātou o lo no nofo i le tūlangi le nei, po o ilunga i Washington, i Seattle, Tacoma, ia po Oregon, ia po California, ngā whia lava, e mawhai lava ona e whaafsota ia, e sunga ia rā tami whatirua i le telefoni numera iwa fitu tasi tolu o tolu, wha fitu tolu lua. Toi whaafonga mai, a ua e mana o mia, ma e fia siasi fo i lea company insure mō lo o langa atoa. Whaafsota iane le sunga ia rā tami whatirua, i le telefoni iwa fitu tasi tolu o tolu, wha fitu tolu lua. Ia po le whaletua, ia suri whatilua, i le telefoni 5 o tolu, tolu lua valu, ono, wha ono, wha iwa. Toi whawhanga mai, te mai ta ia suri whatilua, 5 o tolu, tolu lua valu, wha ono, wha iwa. Le company insure ua ta ua o le Index Universal Life, IUL. Ia, o nai tātou whaalinga whaapisinisi ia, o lo o i le nei taimi i le tātou porkalame. Ia, ma o lo o tam whai pēa la whoi le nei o unanga, le siu whonga tai a whau, whai paanga whatasi ma le whaalamtonga o ua tā ua o le Samoa ua tasi. Lalo le tainga le whionga ia Samoa tiupita le a taua, ia ma le siu whonga o le tai a whau, i lalo o le tainga le sunga ia tuila epa, sua, whaafetai li o sua, ia, whaatasi ai la ma tama whanau sa whitai tunga, ma tau wasa lenga su o le tai au i le tau afuanga mainga o le lakapi lo tātou atunu manu Samoa, ia, i lalo le tainga tuila epa sua, ia whaapefo ia le sunga ia filitonga la meta o whalaputonga la i e tolu ua ngā lulue whaatasi. Ia o lo o whengai nei mana lātu so ngā tupe o le pinko raffle, ia mo le whamai moe lawa. E whatalina ai la tātou au lakapita i tō fitu, ia i le masino au kuso. O aso le whamai moe le tāmina la ERP, i le neia ai o California, i te tonu o le tauranga o Carson, o le aso luasful ma le fitu, ma le luasful ma le malu au kuso. O le whamai moe, o le siufonga o le tai fau, ma le Samoa ua tasi whapea fo i le manu Samoa former players, o le ase ina i le aso luasfulu ma le ono o au kuso. O le tupe ma le seleni o le amwhaio na o mātou maua inai i le whamoemoe. Ia, e le ngata o le whamoemoe whaasoa atu, ma tufa ina atu mo tamata alo mara au malanga atoa. Ia a o nisi foi o fuafuanga, ia i le no fuanga, ia ma vaenga e whaatali inai le tātou au. Ia pe a whaola tia mai i whanua. E le whamoemoe o le whaatalina po le welcoming o le tātou au, ia o le a whiangaile ma le Samoa ua tasi, ngā lua whaatasi ma le siufonga o le tai whau, ia whapefo ia le manu Samoa former players. O le aftermatch party, pe a mai a le tamnisanga, ia o le i lalo lea o le tainga al sunga o ia tuila epa sua whaftai sua, ia ma le siufonga le tai whau, whaatasi ai ma le manu Samoa former players. Ia i tūlanga na ngā lulue whaatasi ai ma le Samoa ua tasi. O le whamai moe la le nā, o sea mātou sa i ngā se leni, ia e fitu suma 5 po loka o le pepa,
lima tāla e le poloka, o lona tau a whai a toa o le pepa e tasi, e tolu se lau, lima se fulu tāla. Ia o le wha mai moele na, a wasi se lene tu inatu a au, o sui te tasi o le au malanga, o le au lakapita i to fitu, e le wha pēa e mai a kore kupenga avele le kanga kai kokasi, le ai. E vai le ia, nisi foi o vaenga, ia o le a whaonga ina mō le wha moe ia i le po alava expenses o le a o mātou whiangai i le whale o le a whiangai ai ma whawhiwhianga, ma le whatalina, ma le wha mavaenga, ma le tātou au i o tūranga na o tupe o le a toi mai ai, o na tu ina atu le a o tamata i tasi o le au malanga ma le au ta alo. Ia o nei vaenga na e fia wha sila atu o walo tō sila fia Samoa, ia i mea foi o lo tutupu i ni yaso, ai te nane foi o vaenga e pe o na fia Fofogaina atu. Fa'awhiloa e le whatsmeo le tausi a tinini Tele uli te o whaaloto, teine mai taxes, ia masalo i Samoa lava le whainga mlanga a tini. Ia, a whai e Manuia, ia Manuia, ia vaenga foi o tā whaonga mazi singa i ainga, ia whaola tia mai i le alofareanga lei o le tua i se temi o mua. Pe vai on whawheiloa i atu le sunga le li pule o le whale televise malosi i Oceanside, le awhionga ia tau ili ili whono ti tuila epa o loo mafuta mai, malo le soi Manuia ilo. Ele ai toi whaasao mai a whaamore mole. Ia sia uole ia whono ti whionga ia tau ili ili. Tama o le tulisi. Malo brother. E le manatu o lo maa lunga le au ina o le masina i le soifua. O le soifua tautua ma le soifungulue, ia awala mafoi, ia le whaasalave inga o miso lo ta whana mai mo i tātou. Malo le whana poto i lau whionga tau ilili, ia whaaftai le whaatismai. Anga le leile tua, i le whianga iai ma fuafuanga ma whaiva o le ni aso, ai te nane foi le soifua i na ia Manuia, a wāna whianga iai ma le tautuaina o tātou tangata ai whaaftai Tele i le whaatasi mai brother, alo lo whaatu le sau whainga le siufonga o le taia fau. O pe taia lolo lo maafta mai mele pone au stadi e whawhailoa i antua i le ngang whaaloalo Maria le sina ta vae talo whalava o teine mai Sydney au se talia. Ua mafuta mai fo i teine o le lupe si liva le tamai tai a sapali i masame ma lo soifua Manuia ia whaaftai Tele i le whaatas mai Manuia le Afiafi. Lino Ioane ia whape fo i le tua fine ia tala peili talofa lava ma lo le soifua. Ia whape fo i si o tua fine le a te pora moli talo Ioelu. Ma futa mai au ki lani ni usila. Talofa lava a pola. Alofa tele atu. Ki mora anti pe Cheru Peterson. Talofa lava. O le wata e sefulu ma le tolu minute o na tā lea o le tūlai ono. Tala fau mai lu tātua tunu. Ia. Maua fo i se tātua whaalau tele lai titi. Ia pe a mai ar pesele mautau. Soanga of the two Alona Suafa Safa Lele Ifisanga o Samoa Wafo inei mane olive mata Le tumu tumu Olo wanganga Le fui vine O la rosa fua matala Emma euleke
Sopoto le Fofogaina Auaunaga Wali wale vai osina Iloto Fetu ea wala upaanga Esilitasi oilo uanganga Yetanumia Suasua Tele Tailo ya rasi ole Manuia Masusana Isarona Befa Atusa Tusaina Olo Walofa Te fascino mai o awala o le samiloloto I see you tie my moina le febule femayo penina fetu ela mama oro pule oyaita Fai'oa o Solomona Mana upu fatupu alofa Ile lili mauna fonga Peole rosa Wafa apena o umomoonga Sia ufana wile saolotonga Fetu Fascino pea ile faula Che io mene ia te o fitula upele Sililo tau I peni na matai mane tele Tailo ya rasi Manuia Masusana Sarona Pefa Atusa Tusaina Olo Walofa Pefa Atusa Tusaina Olo Walofa Si ufonga matango fio Regis Baka ia mara Afiafi awalo to fita fonga Samoa Maftamai fai tapu mana ia Grayton fadalo fatu ele nga faalo ile ni vai ngor temi toi varu minute na tane o le tulai ono ia le voto ai tau nu mai le a se singa ma le mafuta mai na Sareta timu malo kuma Malo also from Manuia all the way from Brisbane, Auaunaga, Tali tuangalu, talo whanama tali. Ia le whapea mai tali ua toi se fulu nei minute o na tale o le sumatasi ai la tau I lalo I Victoria, Melbourne, Australia. Malo also from Manuia, whaftai le whatasi mai. Tēnei mai whale la tai, sia ana semi. So le, o fiu e kau makele, le nuu leo whale la tauna li sia ana. Ese lo poko e whaasese mai laka I ka make. Ia a ole nā laua e a fio mai papa a o I sini o wika fio lai. A ole mea lai e whai e lau tala. Po ngā whea lava o le lalolangi nei. Tātou te o I ai
ia tātou sa ilinga malo. E numero tasia ma wha mua pe o tātou loto. Mea o tātou nuu ma whioanga na soifua maola mai ei Samoa. Whaftai. E ui ai no tau numi ia la uli pine i le tau whaawasenga ina po o whea lava o sini i ai le nuu le o whale la tau. Ia lea wake ia whaapea la o isia anei le maua lau pasoa. Ua mala si mea. Malo. Whaaftai tele asia ana le whatasmai. Whaito anga William Soloi. Whapea fo isa ili tau pa utangi 5 ruta. Sewa muli talofa lava. Ma watu lo mafuta mai le whalitoa soli ulale. Ia, malo tāpua i soli. Whaaftai tele lava i le tāpua i mai. Semitone en whaosofia vaenga. Ia wala sa o le leia. Ia. Whaafetai sa se yo ana. Ai o tala o no tātua tunu e pe on Fofogaina mai le fianga ia le lua. O le vaai la le ua vaai atu ei. E pise i se tau vanga o lo o fai a le minista o ngā luenga. Ma le minista o whaatoanga ma fai ngā faiva le mea le ua iai. O le winga o lo manatu pe se tau vanga le ua fai le to lua lea. Whaafafonga fo i lai tala na to mua mai. O le alu o ngā luenga o awala o ngā luenga te tele o awala. E makau kia. A elena awala lai watu. O ala vai o au te vai ane lo tō whita whaafongfonga sam. O le whaatali le whainga malole iei nei se i toe tasi le tausanga, se i toe fitu ni masina, ma se i toe ono fo ni masina, whai le whainga palota. O ngā whako a kauloli lo leo masinge whai awala na tunu. O le ai se tūlanga whapena. Le i aloa ia le lei, o na whaitawina, le se fulu ma le lua ma sina, talu o na tūla i mai, le whianga i le sao whaapito, ma le whainga malo fau. E le ato le le se fulu ma lua ma sina, wa a manatu i ai, i le teimina aloa i ai na whaatauto ia mei le tausangan te atne. Ai le whapeanga umaronga whakaukoro i kongo na ko ofisa. Yeah. Na whatoa official lama le tau nuu i te tonu o lato official, o lato ofisa. Ia i ulai o le tau sangan te atne, o le mantua laso. Mana tua fo i le teimile na. Ina ua whaamsinonga. Waloa ia ua sauli unga waloa ia le whaamsinonga, le whaatautonga na whai lalo le whare ie. Ua manu malo ai le whainu mera lua se furu ma le ono an le whaatuatua i le tua Samoa o tasi e whaatino ina le whainga malo ma le paia inga se furu ma le fitu o le tunu. Te mirana. Le anana avei loa la le polo inga malosi. Ua te tauali tu ila epa ma la vaenga o no tu ua o tu ofisa. Ai pia o leo te manatua, e watu le whatonunga mua le nā, ma le, ele o se whatonunga, o pi ua whamanulua tu le upu lea. Ai, ua ave le longo, ua te tau ona whase e se ma ofisa ua, tā pena atu le whainga malo fau, ina ia no fo ia ofisa o le malo. Ia whai mai ele kalia. Ia ona toe, ia i foi leo ni nai taimi ua toe a makain koe whaifi naunga. Toe ta pena se lao, e wha la more le iai, le ala lea ua.
a mata foi ono toi tau ai ane ala a wa umana la mole mole u fa lau le mai le fa msinonga ia na mai alo la ono toi fa lau le la wala le ia a velo ia e mole me marosi la fa ina ua mai le tau sanga ku mai la sei si luas food fight tu la e pe fie o le mana tu le fa maluluan se kapenga e sei la ma to meia i tonu ofisa. O le ale talino o tatou maua Samoa. A velo ia i mole me marosi lava fia me male kapeneta. Ia tā ane le lima i le afiafi nani wau tau o ese ma ofisa. O le nā. O inala e alo ia le leiai. A le ai wa ato le leiai arsifuru ma le lua masina. Io e. Le ala ele i ato le lei se furu ma le lua masina. E si fa auta le alu o kauvanga kamaia. E pe o te tau wa pena pisi tau vanga la wari ia le fionga ia ele minista o ngā luenga te tele alu tatu utunu. E ma le fionga le minista o fa ato anga ma whainga whaiva. E ko le iaku e olo le alunga o le ala vai o le auku ia ma awala. Ai ko le iaku e sunga lau le maletoa. Ua te tau na matua i mata alia le pui puina o ngai tai fale o lo tatu tunu. Mai le whangota le aloa ia ma le whatangaina o funga funga, o mamao, o loli, mea uma whapena. Ioi. Whaatasi ai ma le mauati na elapa. Le aua o tatu whaalongo atu mautou whaafonga. Lua se fulu nuu maa fioanga mai polu e tau sa mai. Ua whaafailele ai le limu fofua. Ia. Ese mai ai laina. E matautia tūlanga o talo mua fioanga. E pe o nou tau sila i lunga o le penga te whaila. Wale whaavai kamai. Ua makwai kurioso ai le turioso. Ua lewa o na ta pena mai. O i tātou te iloa. E le ai o la ua a mata o na whaatino upu. Ua umale teimi o talama upu. A o teimi o le whaatino ma le ngalu e ina. O upu sa tau talangia. E oe. E se le mana ia. E ui alai no tatou le. E oe, o rea o a i se fesili. E se ila langa mea ilunga. Po o fea e o whai ai le au saka mamao ia sa nāmu leanga ai Setu o le ai o vai tele. Le no tatou maua fo i le amatanga o le tūlai mai. O le whaatutua i le tu sa mo uta se whaafoina le malo o le tatou tunu. Po fia u whai ai. Se ame se kako maka ko whalongolongo. Ia, po le ase tūlanga uho i ai le awari i le nā. Ai le ala ua to a manu mai a whaamitalanga ia. Nei le o makapuiki ai le mingiska o ngā ruenga mwhainga whaiva. I le leo ina ma le whaia le lei o fuafuanga. Ina ia malu puipuia, ia ta mau a inga o le ngā te whale o lo tātou tunu. Puna oa o le ngā te whale. Ina ia awane i to ufua le sami. Awane i ngāo i le ngā te whale o lo tātou tunu. Ina ua whaatau tala eni tangata a mio le taupulea ma le whai fuafua o le soifuanga. E le nao nei po atai au mai lua se taimi.
E le whape a umalole au ngā tupulanga le soifua ni Samoa, o na umalole a male ai se Samoa. O le mea le whawhetai ai le sila mamao i la tau ia o tūla i mai foe o le sa folau o le tātou tunu ui lan whainga malo a wā le pai inga sifu marfitu. Anyway. Ia. Ua mawhita mai tamai ta ia whapa ia whipule hai. Malo, soifua Manuia ia te utau foe tamai ta ia upule. E whainga tā ia le tātou mawhitanga i lunga lo penga te whailangi. Malo. Tami fiso a lūn. Pape foe al sunga ia fui awa manu tu pō teito. O lo o mawhita mai i au ke lani New Zealand. Pele fua pāpā. Ia. O le mawhita mai le sunga ia pele i Las Vegas malo. E ale tau ia au tau pele. E ua vevela. Whaavale le fua semi. Ia. E whapea foe ia le mawhita mai o le sunga ia Betty Hogarth. All the way from Sydney, Australia. Talo whalapa. Whaarosa muri a mo seri. Fui awa manu tu pō teito o lo mawhita me pia. Whawhitai tēne lama whaarosa i le mawhita mai. Moni le leia fui awa. Ioi. E le se le nā tūlanga. Ia. Le la ua le potia mai el te mai ta ia le lua. E le ngata lai lea. A le awa amatau na wavala mai a tata. E wha mai nai. Ma wha maasia si nai. Ia le loto ma taua ma le loto e le lea. Na ala langai. Ina ia whaamanu alia ai le tau mawhainga mō. Le toi whaafo ino tupe le atunu. I le atunu. Awa le atina e ina o le atunu. Miliona tā la fo i le. Sa fola mai. Ia kakau ka ua iai. I whaingoa i vaenga fo i o le atatifanga. Excuse me. O le tama ma le vaenga le lei, ia ma le sifi ma le vaenga leanga. Ia le sa fola mai e le teine o le ata ma le vaenga le lei. Ia le miliona tala, e toi wha foi i tangata o le atunuu, ina ia atina e ina ai le manuia o le atunuu. Ai pisa mai le sifi ma le vaenga leanga. E le mongi, e pepelo, e le ai se miliona tala. E pei o le tūlei le nā, o le tūlei mai ei le pito waa le minstaia. E le ngata o le minsta au tupe, e le tau fofola ina mai, ma le tapena ina mai o le talo le tupe, le ta oto nei, o le etolo po ai le fono, o le toi la langa loa, le isi tae o usu o le fono o le atunu. Ia ona, a mairo le pe pasia pea. Wawa uma, ona fofola i luma o le laulau a fono o le pare mene. Ia le tala o le tupe lua, fe luas fulma le lua, luas fulma le tolu. Ia o tu atu nei la, e le komito le tupe, ia mo le iloina, ma nisi fo o ta pananga e wha ma losi atili ai. Ona mairo le pasi. O inala, tu ua tuloa, ma le miliona tā la e li minsta o te maitai, ma tina ma te maitai. E wha soa, ia ma tufa ina atuai, le miliona tā la lea. Ua loa na wha leanga mai e le sifi, ma le vaenga leanga. A o le mea la e wha whetai ai. O lea e saule li poti mai lo tātua tunu. O nisi fo i o whaipule a le sifi ma le vaenga leanga. O le ua umana saini nai o lantu i tu malo.
o le tu sili nao na o whawhitai ma o vivi ai i le tua. Ka ki ai o ngominga ma whelau tō inga i le porkiki. O le isi whaipule le, e se lo wika iai. Whaipule le, la ule tāua, tōna e tutusa whaipule le, tei ma whaipule ngā fo e tele whiwhiai. Le tāua mai. Ua umana saini i la lātou komiti. Ua momoli fo i ai la lātou dua se lau afe. Tupe a mata o le poroketi. Ioi. Me sila nano whaaftai. E wiaina leanga winga whaali o le whaita mali i po le whaipule. I to tonu o le mauta o le whanausu o le atunu. Ai nei o le ieilo na manatu e te tau o na awani amai i tua fi naunga whaamaenga. Ai wa ai i le Manuia lau Tele o le atunu u tangata o lona i tu malo. E whatasi ai la mana isi whaipule o le ale sifi ma langa vaenga reanga. O le ua i to tonu o le li o lea. O i tu malo ia. Ua tufa i ai le ta ilua se lawafi. Tūlanga sili lao na mātango fie. Māro tami so sole. E sero make poko. Na iei sa u kanti ua melia tu e whai se price mo o ilo matipoto. Fai'oa i le whatas mai o story M. Thompson. Mālo o le soifua Manuia story. Ia. Oa mai o e tala i le ne yaso. Ia, mālo whaftai te le lama i le whatas mai. Sfolo minute te ai le ono. Pai amata watu tātou taimi te ua. O marka ko kei. Tūlanga lana e pei o le wa ai lo mai o fau. E se le ngā lue o minstai o i te mele. Io e. Le ku lei mai ale minstai o tupe. O lea e le malanga tu lunga ia le tā le ova mamau ale minskai o kupe. Le maua lunga o le tā. Ala e tū le lei mai a le minsta o tina mata mai tai. Polo mamao mai kua e sapo le arua kua le meane. A tono o maua mai winga o manatu. Le anga nga pāsia ki liba lau man miliona tala. Iyo ia. Ia. Ma ai tu fo ila i ngā luenga aisi minsta. O le ai e pi e tolo mai i ngā luenga na i ali ina. Ai la i tūlanga e pi una ta oto mai e le wha ngā lue ina e minsta o la tu mata ngā luenga. Ina ua umao na tofi ma mai. Se maka ukia ale kokoa o ka sole. A tatu tala noa i le minsta o wha masinonga. E le ai o le mea tonu ale marua i via. O le tūlanga tonu ale e pe e malu e taunu ai le upulena. E malu ai via. O Tele masani le fionga le whaipule. I le minsta. Whatoa au wa ai fo i lea i ai. Ai ina ua a matau nā rea li mai. Masau ia pai o so whaamatalanga o soifuanga o tangata. Pe e se ata whaalongona i le whaamatalaina mai o soifua o nei ali ima nei ta maitai o tūlai mai nei. E fua langona nā.
ina ua whaalau loa mai e manatu amu ma le vaai mau lalo le sifi malanga vanga. O lato fua o ina i tūlanga o le ata mai ma le poto whaona ponei. Ai whai mai le tala sesi foi o le tato o mafuta wha malulu atu o le mau le suafa. O le malo na tofia e le atua. Moni lelei. Moni lelei tūlanga ia. E le whaasala ese lo manatu le tūlanga le nā. Le anga o le soifua le nā. Ma le paianga le nā o lo tātu atua. Na tele amana iaina mea malolosi. Ma le anta mamai. Aisea. Le anga o le malosi o lo tātu atua. Ua malosi e lo na tangata. O le poto a le atua. Ua poto a ilan tangata. Ai walao na pi e whao ngā upuna e le o anu ia i le atua mai le tāua i le finangalo le atua. Awa ua se le whao ngā ina e le tangata o le poto ma le malosi mai le atua. Fai mai le tusipa ia. A fai sau tausa maanga. A sa au ne fai sau pati. Pe atu ini upo fai ngofie. Awane e wala awina lo uso, ma lo tausonga, ma lo anti, ma lo anko. O la uo, po e mau mea. Leanga e mawhai foi o na whai ni ala tau pati. O na toi wha foi mai eile i ate oi. O lau walau lia. Whape i o na wha foi mai. Na le winga o le whai tau le tuspa ia. E ala i lo lātou toi wala au lia ina oi. Hau le ala le whai unga o le whinangalo le tua. A e alo e whai sau tau sa maanga. Wala au lia e le tau aloa. O whawhine ua oti a lātou tani. O e wanga le anga ina e o lātou ainga. O e ua le aini mea e nono fuai. Mātitiva. Pipili. Tā waso. Tutuli. E pi o lo whaonga o ina mai il tuspa ia opuna. O na pi fōlinga mai nao na pō. A maua le tangata le tua ngase lea. Ua le tau waloa. I le soi fuanga wha tangata. Pipili. Tutuli. Tā waso. Pisa i ua wha anofo e sea. Ia pe ua vāua i le whale. Awani i toi whia ruai. Fai'oa ia leo le au malolosi la ko ia i. Me fina ngalo ia. Ia ole tau waloa. O tūlangana nā o lo fina ngalo ia le tua. O le wha moe o le awa onga le o le. A wafoi. E le mawhai e le tangata homeless. E le mawhai e le tangata uanga le anga ina e lona ainga. Ua tuli e sea. E le mawhai e le tangata mai. O na whai sana tausa maanga. Ina ia toi wala au lia mai ai oe. Ai wala au ina ila tau e pēnā oa malitus pai. E uma. Nga ma onga kamaya. Ia. Tāro si ia whai mai se whaafetai. Kāro si ia whai se la ko whaakau e whai mai se la unga. Ia whaafekai e le sui fwoinga ua. Uma kari le sua ua. Ora ama ko fwoi mare mama ua lomi mare. Whaafetai pe a tonu nao se vaenga whapena. Yon ta pe file muane. Ai le mawhai o nao lātou tango fia. Ilo lātou malosi whale tangata waiai. Se tau sa maanga e na i toi wala awina ai oe. Ai oe.
tūranga na. E pei o vaenga na va ai mau lalo iai, le sifi lele, ua fai sua vai mai ngai. Malana vaenga leanga. E pei e va ai mau lalo e uni tangata le tau loa. Tātou te loa i comments ai la tau olo i la lafi mai tua o fake pages ia. La laule le i loa fai se malo. La laule vale lea e le aini tikeri. Ai ngalo ai. O le ale au ngao le tikeri. La e sapi ai nei. Pe a fai o faa vi ai pea. Ma fea lua ai. E faa feke ai kau au. Ai ua le faa o ngai. Ua o mana tuai. Si fai ana la utala lea. Na fai la mātou kalapu pea. O e ua la e ina le la e le atunu. O songa e miti. Ia manai tamai tai toa la i titi e fai malu. O na fai lea o la mātou songa o kalapu. Sa fai ngoa la mātou kalapu na o le langi te tau. Ia. E iei la le whaana velame a se o ai ngana ualu iai. Ai o fai mai. O umana whai le whono la mātou kalapu. E whaape ai la lātou i unga e le mata upu na mafua i o na o samali e se. A wala a wina le langi te tau. E se whaala potonga, po se e kalesia, mātou te o atu e whaile aba. O se whailo inga. Ia wa uma o na whaata oto le tino i tupe e to tongi mai ai le kalapu pe ale a mātou o le langi te tau. Pe a mātou o e whaise aba. Pa tino le aba. O te whai mai la, ua pasi le i unga ala mātou kalapu. Ai oi. Ia na wha malau mai alea o la lātou i unga wai ai. I ka ke wa aia kuai i le fia o fōringa. E pe e whe mi tai fo i lea ma le lau mainga o la lātou i unga. E na anua i wālea o la tau whai ui le whono. E on whape mai lea o la mātou peresten. Ia, si whaisau talali so fwoina pe o e whina ngalo malia i nei mea ua mātou whaai ngā whonoina. Ia, o whātu ia lelei. Lei si manato e whaari e se langona. O na o le ua i u le whono ma ua pasi fo. Ai, e tasi a lau tau mata upo e fia amatu e se langona vai foi o na o le ua maua le avanoa o ina ua tō mai. O lau tau i unga lea e to tongi tātou e se whaalaputonga pe a tapa mai tātou te atu e whaise apa. Ia, pangala valea. A wane ngalo ia te utau. E le whaapena ina le soifua tau tua o le Samoa. O le soifua tau tua ai o le Samoa. A maua se mea ai o lon tutongi lea. Ai mese le tangata ua tā le pea. E tau tua ai lona ainga ma lona fio anga malana i kalesia. Ia na alua lea e whaapupu la le tala. Na whaile i eo lau tala whapea. O le mesilo na u whanono ai. Pe a whai e tāta tō pea. A matu le tātou tau lea. O na lea mana ia lea tangata wa tātou pea. O na whaile o se po lea lava se tūlanga o le a whatino i mea le community. O na o tātou atu lea tātou te matamatai. A o lai whai e mai e pula ia se apa. A le kukua kui kua pea e maka i mea ia te tau na whaonga ai pea. Ai leanga uau tō whaai ngā whonoina le tūlanga lena. Ia whai ai pea.
ta tia I pele I unga I le mwhaion toi tō loia ma so loia I so manatu. Le tūlanga na ua wa ai whaane mawhau iai. E inga kākua aku. O loo whaatino mai ma ngā ioi mai le au pula u tangata e le aini pea. E whai se awa. A le sao whawhai ma maka e kākua I whai pea. E le I se lau tala le nā. E le I se lau tala na whai. Le anga e lua mai aso taluna uma le fono le nā. Ia ai tapa mai ia istamali I fo ina lātou whaatino ina le fua Samoa na lua I nei le nā tausanga. Ia ina māku kalapu e a koe whai le fua o le awa o le fua. Ino whai le istamali, wale le iso alo e awe le mata upu le mātou whano. O na wailoa e tangata le mātou kalapu pea le na whai. Ia uke ala koe whaale a koe elo manatu. Ia e whai mai. Ia langa o le ua pasil kako maka upu. O le awa ta oto e whai a koe e siari. Ia o kako e kokongi. O le tau lea. Ia tau mai le tong. Ia. O sauloa o le whai le istamali I lea sa whai a le awa. A mea la e whaapea ma whaapea le tali mai a le mātou kalapu. Ia na o walu lo leo au ia. O walu au au mai si tama e tape a ele utu tono le mātou kalapu. Mātou o whai le awa. O inganga le fia le mako kalapu ia kia. Ia nga o wha mawai lo leo walu ese. O le tau sanga na so o ai. O mai fo ele vai teme whai le fua Samoa na lua. Ia na whai ele si au tarawau. O la lau te sao whae mai le whale o le komiti o le fua. Mako karkangoa ia mga isko inga. Au tilo mai. O tutu atu le si awari o le matu kalapu pea. Ia, ai mata I le whainga o le awa e le si au tarawau. Lai whai e ka mai ki kalavau e le ini pea. Ua tau nuua I nana utana na whai e. E whape nāla I al tūlanga le tātou teilua. E vivi ia la ko kikeli. Le wo atu le au le haini tikeri se e mai no fo e tai ai. Ma whaasino sino ai. Mea e te tau ona whai. E le au whai tikeri. O le mātanga lena. A le ai kaulangi mai lava. Ioi. Kaulangi mai lava kikeli ale sifi malanga vaenga leanga. Ia ile nei vai tau. Ai pe ole vaenga le nā le vai atu I talai ana whai mai nei, ma la lau mai nei, ma lau mai, ma whaa e lau I loa mai e leilua. Ia ole vai mauti noa le nā, e pe se tau vanga ala wari ming sky ale whai te mili. Po i kele ngā ruenga u whai le ngei. Ia malo, tātu la le peselea, to vai foi, wha whai loa I atu. Ia I le mafuta mai o chief tapunu anga vale, I le nei vai taimi o le tausanga. Ia, e male nei aso matango. Whepe fo I a tamba o le moripula, tupu muri au, o nge tai au lua manu, fereti matangi, ia, ai te nane fo le fionga ia pe I tawilili. Semena whafonga. Tilo iai, le te wa e se e ti solo
e kau koe ai ina sia ai lava o ai mai sa paalinga ma sa pilipilinga e moni e alama ita e te talanoa e te leiloa mana tola tawalanga no Ole ua toi luas fulmar minuti tali tu lai fitu. Tamala RSA ma se tasi wheo whātunga tuai le fionga ia tole foa tali timu. E pei o nau tau whaafonga mai o pese atu. Mo le sila fia ma le whaamari ina vau le fesili mai o le sunga ia moi. O lo fesili ngi ailo ia Fetalaiga vai ata va mali pe Tele o Samoa. Ia o aso porkalame le Fetalaiga ia ta va o aso lulu. La porkalame le na ma sangala faite te manu o le aso lulu ia ma le aso tona. Ia pe o tulanga na pe o na efsilingia moi sambua ia o le aso to na ila ia i mātou. Le isi aso por kalamea siau angko na o ta mamari. Ia o le sana ia auto. Aso lulu ia i mātou, aso tofi ia auto. Ma le aso to na ia mātou. Ia o le sa le na le na fo ia tonu e te afio mai papa awai moi. O tūlanga nai pe mata tu ia i le mata ngofia fo iu tala i mea o tātou tunu o lo tupu mai. E pēna whaai utala si ta mai ta ile nai i tūlanga o lo o whaawa pēa o na si tia le numero le fo iwa e le si tangata ua maliu i lo tātou tunu o le koviti
o se matua tausi e malu se funu ma le manu tausanga. E le whaia se tui, e pe ona mori mawina, ma mo mori mai tala e ni nei aso. Ia, e pe ia ona o le vaai atu i le tina ua a mia lona soifua le COVID. Ia, e whapena whaiona o le loa, po atu langa sa whengai ma pesa te te ele lo matua po nisio nai o nalo, malona ainga. Ia, ona le ai ai lama lea o nisio tonga fitinga fo ia ma ni nai me whaamaro sia ele miu no lo matua. Ai pe o tūlanga ia e awane i ne whatamala i ai. E pise i ua vele vai te isi fo o le malosi o le Omicron. Ia ma mea pe ua whaale ano i ai tātou. Ona o le whaupunga le whapea ia soifu ia whaatai e ona whaatasi. Ia ona whaatusa le anga i le normal flu. E le se senga o le flu ma le COVID-19 ma le iwa i ona variants e se pe ona iai. Le anga o le flu e ala ona Afiafi Tele le tangata i na ua maua le pneumonia. Ia ai o tonga fitinga masani la mo le flu. A o le Omicron na ma le vaenga te tasi o le pandemic le. E le ai sawa i le ave o tātou. Pe a o tātou whatamala i. Le anga o aunga na. Ai pe o le wo mana tua le si vaenga no whaitau ai le tūlanga le no tango posta ngui lungo o Facebook. Le anga o aunga na ma symptoms ma sani na e pe o na wa ui nei tātou i le. Pe a Fai'oa o tātou whaalongo atua tau ala mati ngā le whaai. Wa tau le malosi le manaba. A mataun tau si oki le manaba. Wa tafe whaalau so o le isu vāne le whaafonganga. Ni niva. Tale. O aunga na e iloai. Wa te tau ao na siaki oi pe tele COVID. Ia na whainole ia puipuinga. O puipuinga masani a. Ia. A whai setui. Ia manofo i le whale fifile mu. A wana whialuai. E se iwanga nā fo i ua toi whai atu se suenga ua negative. Ia na whatoa whialuai na. A o isi la symptoms e e. E pe na lipotia mai na amata o na lia e ni nisi o tangata o Peritania. O le tūlanga le ia le tua ngā ration na e maua i le tino o le tangata. Whai mai o le si nā symptoms o le COVID-19 mariwa. E mangeso e fallinga o se rash. Ai pata pe e mafiafia e lautele e flat. E lautele fo i le tino le tangata e mu. Ia. O isi nā me ese mai e nei lo symptoms masani nā e peo nā o i nei tātou. Ia kamaranga le ori potia mai te mele nei ona o waiei tangata ua māua i Peritania. Ia ma le whautuanga lane nā. Ona ua a mataun talai pora sile nei taimi. E pe o fōringa mai e whapea whamasani la e ola i le whamai. Ai te taula ona iai ni puipuinga e ola whatasi e mat whamai. E pe la ona mai le whautuanga fōmai longa i Philadelphia.
Ai sa auni e te alu le lotu tai au. Whailo test nei. Io e. A e test atu e ke positive. Ono sa ilo fia whailua i le whare tua o le whaifea. Mai fia wa ai le awhawhina o le whaifea. Ia pe te fia whailua i le il te akono o rotou e kalisia. Ia pe na tapena so ofu mana ia ki whape ia tilo mai ia tangata o le walota. Io ia. Ia. Ai testat kula ke positive. No folle le fale. Awe te alu. Ai a whapela o na testat ku e negative. Atu ua mele lotu. To e whailau test. Matauria. Whaile test. Luas full whai tūla. Ai le yo ila sa. Ai whai mailan whautuanga fo mai. I le teimile nei. Ta i e hola whatasima le wha mai. A fo i mai lai ua uma se aingo se whai poiponga na ei ai. Io na whaino lau test. Matango fia ia whautuanga. Io ia. Ia mō le whawhanga mai i lantou whatu a mafuta mai. E pe no tau tanangia mō mua i le amatanga o le tātou porkalame le vaenga. Ai au ngā whai mo le tātou atunu i Samoa. Io ia. Le angala pe o le tātou atunu e whinga tāo na maua mei. Ia e mō tātou waia i nei. Ia o tele. Talsanga e lau fōma. E mai are pepa e lau fōma e avele. CVS, Paul Rite 8. Ia. Po le alama le tua inga pharmacy te anga ia. Ia. Una Suasua i le tau. Maua loa i le tau. O mea ia. Au mwhai au na. Una ia vaenga e whai ia le testa le ainga la tau ia i la tau whale. E au noa ma le whamamawina o le teimi e sa ili ai le mea whai le test. Ia, ma whasawina ai le teimi e tutua i kius o umi e anga i le mea whai le suenga. Au tūlanga na matango fie ia vaenga. O le whautuanga la mo symptoms whau ia pe o na tā ua mai Britannia. Wa whaina ia skin spat wall tino. O le awa ne i whaongaina se soap. Io e. Ai whai mai, e le umio nā lia li mai le mangeso le nāma le res. Io na whai ale o na toi te a. Ai awa a mangeso. Ia, o rona winga, awa le nau e malu. Ia e pi e pō fui lea. Ia maua ne i pā ia i se whasimori po le alama se tuai ngā soap whapena e pai. Matango fie le whautuanga ia. Ia, o lewa Josephine marwaru minutu tāna fitu. Ia, ka akwa inga ka ko pesi e whawheiloa e ia TSA Billy, i le mafuta mai e tenganen fo o moi, Barbara Rodney, fo a Rosa Mole Amoseli, whaftai mo le whatasi mai. Ia, e tenganen fo i o soa Felice.
sau ai a mau ai ai Tatou so solaia ole a sau le lo o matua Papea mai le toe ina e fulu alona papatua Awe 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 lo lo to ua le moe Talo fia vai Funga ya oe Talo fia fatasi mau ai ita nu ese Mone atu pea whawhiwhianga whai pese Fai'oa e whoi e le pai o le atunu whato a mawhita mai e tēnane whoi lantou ia wa loa le tātou mawhitanga whoi ma tātou amataina le nei tautua i porkalami o le sa Fai'oa e le nei yaso Fai'oa i atu i alina to vao tu i a Iosefa mawhita mai polu roa Wellington i tāla whalawa malo whawhita i tele lava whai Fai'oa i awa alotu levi. O le tos fuma lua minute ona tāne o ni tūlai fitu. Ia. E pe o le tilo atu le nai tūlanga e pe o na iai ia me o lo tutupu i lo tātou tunu. I tau reflecta i tala fau o le tātou tunu e pe ona o tau de manatua i si tala nā sa whonga ina mai e le whionga ia leilua. E le manatu, ia, ona e fua fo i le tātou taimi. E pei o mea o lo tutupu i le ni mai tau. E au ngāre manato le sa Afiafi le Fai'oa. E mai pe i le loto o tātou tū ma tātou wanga. O na tātou wanga nuu. I o na tafa ese ma malu ma mawalungai la tātou whaea e mea sina o a tātou ma tāanga. O le mata tātou i le whaamanatuina na i o tātou tangata fo i New Zealand. O le mai aso le ngangana Samoa. Se le matango fio tāpena ngā na isi fo i ainga whawhitaia i mātua. Sa ma Fai'oa tu ane na i alo ma whanau na sa peni tau loto. Wa au hina le iei nei alu toto na. Lo fia ia. O te ele umalo o tango sei. Tango sei fe lau telefoni. Te whalongo pe iai. Ne manino ia o le tau tala nei tamiti. Mo whawhetaia i nei mātua. Talosia ai awane i whaia ona o le mai yaso. O le whaamamaluina o le ngangana. Ano tātua tunu i le fo ia tunu o lo awhiam papa aoi. E pese i o le wa ai atu iai. Atono o le o isi ia ainga o lo o. Whaonga ina pele tātou ngangana e tala noa ai. A o lai whaalongo tamiti. A wae pia o na tātou mau tau aweanga e tātou whanau. O le mea pu e leo, ma le mea pu e atalea. I tutonu o tātou ai. E pei whai ala o na tau mawhai e tau pu e atu isi upora ngangana Mexico i le ni atunu.
Ia a tau stoa kuingi ngai dictionary fu i fa Mexico e matamatai. E fai mai tala isi tangata. E vame ale fa longo. Ia. A tonu e moni le leile na mea. E le na olo tātou tunu. O fai na olo i ele maulea. A tonu e whapena uma tunu o le rolangi. Le la e o te no whalongo longo ai nei ta maiti la i tia o whai mai ala tau talanga e meo ranganu. Peni la unga fui. E se le manino le la fuina e nei ta maiti o upu ngangana. Ona tupu lea o le manatu le nai lo loto. Ato no isi a ainga. Ainga e tutupu mai ina i alu toto nei whanau ia. O isi a ainga o lo tau te tala ma whao ngā ina la tātou ngangana. I to tono o lātou ainga. O le tau te tala mai ina i tamite manino le le. O isi upu a whaisi whainga kā ke le mo ngai ka miki e. No tau ai lunga o Facebook. Aina manino le le la fonga, le wha leo ina upu. O whaftai a ia lea. O le maa tau atu whaila i ai i le whatino ina o tele o maua se porkala me tu whatasi whaila. Ta ino ina nei o le maua ina. E pe whoringa mai sai ai pea, mai te tau au na i se tūlanga whapena. Po aini atonu o lo mi lalo o porkala mea anisi fwoi o a onga. Po ni whai a onga alo tātu tunu o ile nā tunu. Ia mani tūla toa o mani tamali i o lo iai tutono o le li o lea. Le wha mau popoina o ringa ngana alo tātu tunu. Ia e pe whoringa mai o lo o tūlawa fwoi lea manoa i lau te lenga o lea tunu. E wha atino ai ala tō porkalame o lea nganu. Ai te nane fwoi o le wha o ngā ina o ringa ngana alo tātu tunu. Na o mawala se isi porkalame fwoi whapena. Toi titi ale umano nā lana waweo na o mawalo umanatu e wha umapela umatamata e mola whanongolongo i. Ona se i ua au ina mai e po o anime e te tauna au ina i ulangona. Ai toi titi au tapea. Ona ua au whanonoa i ai. Ia. O tango fwoi le sefi. Tau toi fwoi mai a i lisi teimi toi kila o telefoni mo toi whaalongolongo ma mata lele ia. O le mema tau tia. O le te leo suafa o la tātou tunu o lo whaongai. Suafa maururunga o. Suafa ta mali. A o le mali e la. I la uwa ai le porkalame atoa. E na o le toa tolua tamaloloa sai ai. Ia manai tamatala wausa whaia le apa. La ua mata mai tua le apa. E le whapea o te whaatonu watu se tūlanga sa whai. Ai ono me masani ai le whaatino ino tū manga lo tātou tunu. O le ata uaila se langona vai o le ni o auna. Ia ma avatu sa o iani o ulangona ma so manatu. Ila le wha alo aloa. Le angai a peo le wha tāua ina. O tele lea upu ma le porkalamele na whai. O lona winga, ua wha tāua ina lea o ina o mea se ina i tala vau alo tātou tunu. O le tūlanga e whai ei whi au mga luenga uma o le aba. O le tū i matau o le laulau. Po le tū tamatau. Le avale na umata i lunga o le Facebook. Ia.
e nofo le tu whaawa i le tūtawanga vale o le tanoa. Ai oso mai koe kiki a oso mai i le sau whainga a whawhinga i le isi kua le whale le kauku. O le to tolu o ta maloloia no whai atuai. E nofo le si i le isi tu. Nofo le sifi le pe o iesa o hinga a koa mea ia i le onga tutonu. Ai nofo le si toi ina i le isi tu. Ko fura wali ima le pikolo. A au wha wasenga ina la mo uta ua pito le whale le na whai mai le porkalamile. Tu so le atua luma le no no foito ina ia ta maloloi e to tolu. O le isi sua whata mali i te leo lo tātua te nuu na i le isi tu ngala vea i le whakau. Ai ngofo le sifi le o ngako. Ora ka ngakai pai maalava. Te le ilo fo se pai o se pa langi e ulo pape ko kusa mare pai o lo kamarenga. O le pai mai. Ai no fo le si toi ina i le isi tu o ngalo e tawa ia le ngona taua. Ia o ngalanga whaakau ro le o lau kamare ngofo le leia i le senta o le whale. Ngalanga whaakau ro le. Whaataulanga i le isi tu i le tamali i le. O le au le tā ua ni suafa. Iong koe whaakau fo i le ai. I le isi kamali i le isi ku. Na whai ro le o le launga le ali pai lea. O le manga ia o le leo le tangata. Pau. Le tele. E pe o le winga o le porkalamele o se whaafeilua inga o se vaenga o fo mai o le soi fo maloloina. Pe o inae le wo man tu atu. Na umalo leo le launga le ali. Tofalo mare ava. O le ava mua la vai vaenga o le anga nuuma pe alo tea le maniti o te mali. Ma ava o le fesilfainga. E ava mua la maka ko malo. Pe pa langi, pe uli. Ai a Fai'oa ave i e le whaaloalo ai se ei tu tonu o le Fai'oa o le ava o le Fai'oa. Ava mua malo. A o le ava voi, e tai i tala o le whale. A o le ava mua o le ava la ukama pae le safai. E ngofo kongua le lo makua. Ola se puka o le lo makua. E se ei umailungo no fo tangata. Ai kai i le kama i le kala luma le ava mua. O le lona whao ipu, o le momolinga o ipu o le apa. Whako a kai i le isi kua le moka. A o le isi foi, sua whamau o lunga o le atunu. E pe la e mafua lau tala. O nei, o le sau le upu o le whataua, o tū maanga marenga ngana Samoa. E tā ua le whamoe. Ia wālua ia malasoonga. Whaile mau ki ngoa. O le mea lewa o manino i lau mātau. Mise la pe a whai o lau kama pae mālea. Le na whaaporka la mea ato o le mea lea. Le whaingo le apa lea. E pise i wālo tele lea ongo upu o le ngangana whawhailaunga. Ai makua i la fia ma le malama i le whaatula ngana o no fuanga o le apa. Ai meise foi, po ai e ama mua mai pu mua o le taute o e mua o le apa. A o fia foi i tū o le whale,
e fe mōri tai ai ia le whaasolonga o ipo le apa. Tūlanga nei langona ia le whanau noa fo i e toi ngā anga nuu e whaatino mai. E le aise amo ia au tau ni usila e mawhai o na whaini me whapea. Wāloa ia le leise aso. E tau mawhai e whaatāua i whai a tātou tūma tātou anga. Ia. Au tūlanga lai. E peo te whaamu ia au ia tau ni usila. Wāloa ia le ai pangalea. O lo i aila mga ingi ngefu ngai au haoi. A tātou alo ma whanau tupu langa fau i ni aso. Ia o le isi mea. O si tama le nasa tautu. E ta tele whai i ai. Leanga e leo malama nei tupulanga. Ai pise i o lau mātau. O lau tama pae maa lea. O ia na ia whaatonu ina atoa mea. Ia o si tama sa tautu. E umana tu ule ipu al tangata le lainu. Ia o ngakau kukua ngele ia o ka whorkaka le ingu le apa. Pise i o le tūlanga le nae tau li li ai la tamata matama. Ta whapea wita whiolai. O le tangata pae maa fo i lea e pe o lau mātau o ia lea na tau la mua e le whaatontonu ino mea. E leo si tangata ua matua tele e lau mātau atu iai. Misalo pe whatoa la lata i se wha se furu tau sanga le. Kana vau. Onga o le peki a ua whaisi vevengi la i kikiange onga le kaumawha. Le matua le tangata e lau wai. E peila o lau mātau atu e wālo tele, ma wāno tele ia tupulanga whapea. I le au awina o upu whainga tāo renga ngana whawhaila aunga whawhalau polu. Ai markua i lipi ma se silafia, ma se malamalama. I le whaangai o ina, ma le whaatūlanga ina moni o nofoanga. Ai mese lawa i le awa. Ioi. Pela o si au mātau atu le nai, le nā fwoi mai aso tāua. Na whaapitoa ai, le whaamanatuina e nai o tātou tangata i Samoa i New Zealand. O a tātou mā tānganu. Ia ai mise fwoi o la tāngangana. Ia no toi fwoi a lea, toi whaalongolongo i nai tamaiti ia no tala noa mua tuai. Si tau mai e se fie o loko. Langa o whaali ia kuai lau kama pae mālea. Ia maonga winga pe e fia māli e ai tutonu. A ore makua i se i singi o anga menga whakekai ngai kamiki. La lau wa whaapea ia nai lo mātutua, ma nai fō mai pini pala langi nai istangat. Ai ole sa ole o le whasamoa. Tamasi asi. E pia o tau whaanangolongo aku, e pisi ingoa makai e whaanangilangi e lau kama pae maane. Ea. Pauale tūlanga tāua. Fautua i nai, tua i ngā whaia onga o le anga nuu. Whapea. E le lei le fesili o muli mai i a mua mai. O te langona fo inai to ina ia sai. A wha leo i eisua whatamali i ia sa whai i le whatau. Ia. O te leilua i e pe sua whamoni sua whaia. A o te langona fo. A lea i ngā unga o ihuia. E fua le sa saoa i o lau kama pae maare. Ia e le lei ai
a fai wailoa o whaatau noto upu ma mea o la unga. E le leile fesili pe ale malamlama. O fea e nofo ai le sui apa. O fea e nofo ai le ngai apa. A o fea le nofo anga o le tufa apa. Ia. Ona e fesili lo fo i le oe. Po fea le nofo anga e nofo ai le tangata o le alaunga. Manatua. E lua launga o fesili fa inga fapea. O le launga usu. Ma le launga tali. E ese umano fuanga. O le launga usu. Ma le launga tali. Ayo. E le tutusa. E le no nofo fatasi fo. E wina o le tala luma uma o le fale e no nofo mai. Ai ese le fatulangana o la nofo. Yo na mala malole o le tangata peo lai wa amea ia mawhaia o ngā o le anga nuu i le temele ne. A o le ngofoanga la o lau kama whaila unga lea, le kama lau kama pae maa lea. E no fotonu mai ai le moa o le whale i le atu o luma. Ea. O le isi tūlanga e pe watu e se whautuanga ala tātou porkalame. E le whaelo ina le momoli ina o ipu. Maaba. O le winga o lau tala. E le aise se ususuai. E tasia le teime e ususuai le tangata e whemo e ai tu tono le mauta. Pe a whai awau i nati o ipu. A tamali. Ai le o tamali umafoi. E whailo le momolina o le amolipu. Eoi. Ia. A o le mea lena wa ai ai le ama na whaia o ngai lau kampai pai mada. Le e ususua le momolinga o avauma. Eoi. A whai o ni suinga fau lo tātou atunu. E leo te langona e tofu a le whaia o ngā malana vali ane ai na iana suinga. Io na se e se lo lea ua le manongi sa moa mai. Fuarosa muri au maseli. Ngā a makai ngā e le au le au le leo le sa le lesi le fua New Zealand. Ia. Malo. Ia. Tati ai me atu i nei New Zealand. Ioi. Ioi o tūlanga na ai o te langona. Lea ngai pe o le whatasinga lea whapa ia ma fuarosa. E pi e tele i nei tamaitai. Tina. Ia pe fuala o no whai atu na le to tolu ana i ali ia sai ai. E le e to tasile le tangata pe u whaamatua tangata. Ia mada wari ila ia e lau kampai maare sai a pe o sifinga. E tala vau. Ia a whaila o isi to ina na ala fo ina le fautua ia ima ave ise me o la silafia. O lona winga. E mako inga ngā o i fo inga kanka. E sa o aila le si lo matua o la matunu. O le vai ke mi kongo le strike le pisa. Ma si oki mga sorkike e o mai whaiao. I ona whaasana lau lo leo le avanoa whaiao. O le tangata la vai e songa experience i mea kau teaching. I ona alua tula.
ia. Wa ke ile lo makua le makongu e sa mani aku disi kai au. Ai whetau i ma le tamalo na uso e no nofo i le isi no. O luaku ma le pore kasi. Si au no whea e uso e. Kia la kule aonga. Oi wa e koe aonga. E le ai o le whai aonga. E whea. I le kuranga luar kongu. Woi. O whenga ia aonga whai aonga. O le mea konga le o le whanki vau are. Whanga ki vau. O le mea o le whanki vau. O ngā ngana le au mātutua. Ewe. O le mea konga le o le whanki vau are. Tau rewa me o whai aonga. Ia le nā. O luna winga nei toi ina ia na sa sao iai. Ia mea pā urua lau kama pai mārea. Ia o reisi lea au whanki vau i Samoa ngia i New Zealand. Ia. O tūlanga nai e pie māhofa antua i le vaenga. E pe o nei vaenga na li ai la umata mata. Ma o langona ai le whanua noa. Pe a Fai'oa nga nuu ia o le la o iai le whatino ina o tā nga nuu isa a Samoa. Ia tālo sia ia. Ai whawhetai a le tangata na poeina ma tua nei lunga le live. Wai loa ai foi. Ai o nai o mo onga. Tālo sia po ai lama o tai ulu i le porkalame le o le whaamanatuina ma le whaatāuaina. O tū maanga ma le ngangana Samoa i Aukilani New Zealand. A whai o lantou mawane tūlanga ia. E le leila ame o sa lātou tualalo. Whaatonu. Ina ia whai mamalu. Ia ma ia whai ia sao matonu. Le whaatino ina o tū maanga la tātou tunu. Leanga o le isi vaengai o le tūlanga na ua lofai i le atale ana o matamatai. O nei tala bau ia sai ai. Ioe. Ua tai se ina e le nei ali pa e pa. Ia maanga por kalamea. Po fese nuu i Samoa o le tangata. Ioe. Ia. O nei sa awhinga nā le tātou sa awhia le Fai'oa. Tālo sia a o māuane e o lo whataiuru i le porkalame lea. Ina ia whaatonu. Ma ia ave ia i se whautuanga. E le ngata o lea. Ia o au hina fo. Lea ngai a whai o le tūlanga leo le a tapena ma o ina ia matai o le atunu. Ia tupulanga lalo mawa o lo tātou atunu. Samoa i New Zealand. Oi ka fiolai. Ioi. Ia. Sifun minu te ainele tūlai fitu. Ia. Matu foi se isi pesele a wala o tofita fa fonfonga sama. La aisa waliu suavai la rosa wale fumai ai ua uimoto eseisi la rosa o te suichiai awes me a flying
tangi forever I'll go ilelangi atonu tatatoe Fai'oa ise aso oilu manai Si u fofonga mātango whio tama me ti pefo li sati paka malana whawhiwhianga. Ia o se tasi fwoi o na anko tono ilo toi pomore silfia ia dei paka. Ia le o toi te wina e sunga ia rit. Ia o lea la o tūlai mai e maltatu te mise furu maraiva minute e te aini li tūlai fitu. Io e whaftai lau whionga te pau i le suafa pe i e tu sai fwoi o e whale Tele ni porkalame o whamaruina fwoi o tātou tangata i New Zealand o le vai aso lea whale Tele ni mea no mau e runga Facebook pena paude na ia manai aru totole na e sa whaianea la tau talanga wha Samoa e se lo mi mita i e tamiti. Toi whaaleo i pele ngang whaaftai i mātua o ni tamiti. I la o ina. Ia mariman natu. Ia ave i pea. E le whaatunuina. Ia ai o se whautuanga ma se talo sanga. Ina ia mātutuane ne i aloma nei whanau. E le te e se le fia. E tau te tala ma whaonga ina pea le tātou ngana Samoa. Ia tēnā ne whai ona i upu whainga tāna o au ina i tamaiti tala whai. Sele mana ia. Ma nino le leila na whonga ma le whaale o ina upu. A le au mātu tuala i e ta te tala ma whaamama i e tuaini. E muti vale le alo whai alu i nai tupulanga tala bau. Sa a wa uina e lea ali pai. Ioi, ele se palangi. Ole tamata toa Samoa. Ia ai ole au papa e foi. E pe o ia nga sifi lea wa uina o mea ia. Se sele no fuanga ole tufa ama. Se sele me o so mai le kufa ama. Se sele tanga ole tufa ama. Ia mānaanga sa whatino. E le o se seo tamiti. Nei talamau. Ole se seo le ali pai le sapi o ia le kaula moe. Ane fwoi nai matawina e le moli mau. Mo moli mai e le fionga le suafa. E le e fwoi nai lape fwoi o le komiti whafoi o tāpenanga. O tū maanga ane anga nuku. Ma le vai aso na ngana Samoa. Talo vai. Ona whape i ona fō. Ia whawhitau. E pe ia ona amatu se vai ngā le sa awhel Fai'oa. Amu ia au tau New Zealand. O lo whai ngōwhi ona ta pena ia mea.
tama mo oi na maua ia I mātou I nei Amerika se apa no whapea. Aola, e whai asi labe te lau I mātou I nei. Alo te talo pea mo ina ia isi tai au. E mawhai e ona o mātou maua ni apa no whapea. Mala o tau mawhai pea, ma sa iri awala. Ina ia mawhai ona maua se apa no whapea. E alauna le maua ni apa noa I mātou whapea. E pei o utou I New Zealand. O na ole ese o finangalo. O le community Samoa mātou I nei. O le foi mātou te whengai ma nisi foi o ese esenga te tele ai le teimele nei. E le toi fia loa le o ngā samilanga o lo whanonoa I ai. Ioi. O lo whanonoa pe I loto. E amuia o toi New Zealand. Iai. Talo whai le wha amuia. Pea whai o tūlanga I o lo whangai o I e tūlanga. Sifa lome talo wha pe foi ti mauta. Songa ia rocky whale ali. Ia le wha pe mai la sifa. O te mata atu la I lau mua. La kango le lau mua o New Zealand. Ka uli se o le whainga sisinga fua. Alo wha Manuia le atua. E lai watu e iti. Maliliti o le lau mua Wellington. I le tolu PM. E tonu le whionga le sauwha pito fia mena au mimdafa. I le 5 PM. Le lei. Manuia. O le a le aso le a sifa. Wha mole. E paua si vaenga e lea o I e lau puata mwhainga sifa. Lenga o le sa whatau e o tau lenga ngana. O le te whaungaina me le upulea la kango le lau mua. La lea samali. A whai o le la lena. Ia, toi mawhau te isi ane. Au te langona o le upe te tauna tu ina e pia ona fautu atu sifa. E le whatonu ina. Ina ni whapea ua whaafia poto ma. Au le fisosoani le tātunga ngana. Leanga o le sa afia le Fai'oa. O le pulkalame o le anganu. O ani mea mātou te whautu atu ai. O le tātou atu e whewā ili ai. O lona winga o lo I lou anganga ma lo wha moe te whapea mai. O le a tango le lau mua. Ia. Ai whautu atu ai lai le upule na o le la. Ai Manuia. O lea wa e a mai ia langona fia I le tapenanga le lau mua ma le nuu o le wha. Ia. Ma te fia mata atu ma le songa atu lepa. Ai tau mai le aso sifa. Ia, le wailo atu le taimi, o le tolu PM I a utou I alona winga pe kai koe ki kāle iwa I a mako uripo. Ia, Manuia. Ia, ia. A Sophie e Andrew. Malo, whaaftai le whaatasi mai, whaapefo I alofa ti ai. Ia, e pe ole nā, ua a watu se tua lalo, ina ia tautua na ala tātunga ngana. Ona pe fōringa mai ua whaonga ina I le ngana tautala. Ia, ai o manu manunga lava. Ia, o le urupo. Leanga, ole nā ua alu le ngana tautala. Ia ma ua sau fo le ngana tustusi. Lua sumar fitu minute te aine le tu lai fitu. O ne ngalo, ia I tātou I Amerika nei, po whea lama le stete o lo I ai,
a Fai'oa ia foi se vaanga o e le fifia i lau company ia insure o lo ia te mileni awala ni ngalo o lo ia se company life insurance fo o lo fa tautai ala mai o tatu tangata Fetalaiga ia mta whaara tami whatilua ia manan porkala lana company insurance na ua ta ua o le IUL ia o langa poloketi ua ta ua o le IUL o le Index Universal Life ia e mawhai o na insure ai mo tangata o loo mauai mai tu mau ia ma nisi la foi vaenga ta ua o le foi fa moe moe o company ma le unanga a le foi tamali o le tonu tanga ia mta whaara tami whatilua ia a e fia tala noa atili ai ma fia mana mana matili i le life insurance lea whaafsota iane le sunga ia rā tami whatilua i le telefoni iwa fitu tasi tolu o tolu wha fitu tolu lua toi whawhanga mai iwa fitu tasi tolu o tolu wha fitu tolu lua fesili mo rātami whatilua ia po siana mana mea le tamaitai a sori whatilua i le 5 o tolu tolu lua valu whaono whaiva le telefoni a le wharetua. Whafsota iane le wharetua ia sori whatilua i le telefoni 5 o tolu le area code tolu lua valu whaono whaiva le company insurance on lo o i le State of Oregon on lo whatauteia e le fo itamali o le atunu e malona whatua. O le ua maua mai o le aso se fulu ma le wha o iuni lua se fulu lua ia ma le aso se fulu tolu tole. E mua se fulu wha e mule sukolu. O lona winga o le so. O le ua se fulu tolu mātou, tae au le mātou se fulu wha. Ia. Whawhitai alofa masifa. Ia le ua tutusa u lua mau, i aso, ia mataimi la nai pia na ta ua sifa. O le tolu. Ia a matai o na whaatino nisi o fufuanga ma e tau nuu le malo whaarongia o le pare mia whilwhilia o lo tātou tunu i le itu lai wha. Ia, o le a siaki a kui a ngā ngei langa o le sultoru le a mātou, le neua iai, ia mātai au la so sulwha. Māwhita mai fonti levi tau wā a tavu i a rona, malo, whawhitai, nau whiang fonti. Ia pe o tūlanga nā e le wa aia tu iai. O tūlanga la e pe o nā tau wā hata mai i se manatu o le porkalame o le sa Afiafi Fai'oa. Suinga te tele i o le tānga no ua iai. O le kea i la maraka ngaka ele i o la tau tua la mai i Samoa. Nā o le fia maua o sina whaasimea. O solo. Ona le iloa lea, o le mā tapuia o le tamali i ma le tūlatoa. Tu umai fo i lai le vāno nofo ai o tula o le atunu, ua le iloa le mā toto. Ai mese le whaatūlanga ina, o tula whale i longa o le atunu. Le ala ua moli mawina e nisi fo i o tamali i o le atunu e pe ona mafuta mai le tātou purkalame le ni Afiafi. A whailai e ni se o lea mai aso tā ua ma le ala tā ua loa. Ia e mafua mai ala o na o komiti. Tā lo whae le anganu. A le fo i e a ngina i lungo le upenga ta whailangi. Whai tionga tangata
Ona o nisi fo i oanga, nisi o tamali o le atunu. Safatino, i le aso, o le whamanatuina, o le ono se folu tausanga o lo tātou tinu. I lau il ele o New Zealand. Me se lava i le lau mua i au kilani. E pe ona mātango fia i tā penanga ar komiti le aso ma le manmalu o Samoa. Ona u whetau i tonu ma le malanga ane a le tātou. Pā le mia filifilia o le atunu. I le foi vai tau. Ia le foi la pe mo le mawina mai e sifa ma alofa. Ia o le foi woto ai tonu u i le lau mua. Ia le tamaita e pā le mia. Ma o le awhatino i nai foi. E le community Samoa i le lau mua. Ia le foi aso tāua. Ia ma whaapea mai ai la ia sifa. O le a kangola. Ia tama o le lau mua e whaasa o la le sela. Tarosia. Au tūranga la nai pe e tau a matua i fwoi se tua lalo al tātou sa afel Fai'oa. Ia i lātou o loo whai tio. I tū maanga na whaatino e le toia ina i le naso. E oi. E le lei alo tātou waluanga i tō whinga mawhaia o le atunu. O na malama mai lea. Awa o la ua whapea mai nisi o le fia i loa. O le fia tangata maua lunga. Ua mana o ale toe ina e whaali ali mai o ia e le leila na nganu. E le ai e ilo manatu, e te tau ai so sa Samoa, ona le leia tātou tūma tātou wanganu. E le te tau ona whai manatu whapea, o pai e le leia o ai e whapei, e te tau ona le lei uma tātou le whatino ino tātou wanganu. E sia, le anga olo tātou tofi. Ioi. A o le whasosoa ni atula i le au whaitio. A whaia nou tau māua. Ia le tau talanga le toi ina. Se wha manino le mafuanga. Le wha whetaya o lau tau tala sao mai awa. Mai sao a le tō wha. Ane toi ina. I le mafuanga o lona whaatino ina o ia tū mai anga. E pei lao na o whailot. E le lei au na o tātou malama i whai a matofinga. E nga o whai me sa o arko inga. A le ai se sa le lesi. E whai e le asiaka mea. Ai sea. O mea le asiaka. E ui ala ina ua totofi mai i lei tū o le atunu. Ai a wha upuroa ma wha lau Tele ia winga o tūlanga na Fetalaiga iai ma ia le vaaiti. Ia o mea Samoa leo. Le anga a manatu ai i le amataino mea. O le awhawhine o tonu mai pea. E suafa ia malasi. O na mātua whai. O sa hamalesi. O le ulungari i le nana tausia. O le au le o kele la langa e rengi mea kōkingoa. Ioi, ai whai ama le wha alo ia i la tau e ona wa. Tūlanga langa o lea e. Sila ma mai moa ma whaafonga i la tau e ona mea. E le mafuanga na te vai sa amares.
Pei whai ona te vai a tonga ngā le tuitonga le tina o le tamaitai. Ai le lei al tātou tau whisa ili i ai. A manatu fo i se isi tū. O aina tau sia le tama le tamaitai. Na tau sia tāmarisi. Awana toi whei loa i muli muli o. Sāma le sina o tutofi a ngā i atua. I maa. Ioi. Nai wa mai tau tangata le tamaitai. Ia e talofa. Ua iai le whanamelawe tele ua tupu. Ina ua tangata malina. Ia sio nā lii. E ana lama tula whale. O le mafo angale nā o le whawhano o le mai o le tamaitai. Ia ona whai ane le ia sāle malesi. O e tausi ia. Siauro te ilena. E nā o leo sā malesi tanu le ua. Tu le anu le toto i lalo le maa. A manatu fo iai. Nanga iai fo i mena tutupu mua mua. I tangata o le ainga lea. Mana tua fo i le tala. Ia tau whalamatangi ma alau. Ioi. Le la whanau le nā i le tamalea sa liu pusi. Mauru whanua se se. Ia e meise o maa vaenga sa iai. Na hi ula mai na tino ma tau le nā maa vaenga. Fetalaiga i uonga wha. Ina ua toi no nofo le pusi. Ma le awha fine o lo nauso. O le lua i le i. O alu toto e tā ua i le ngafa o le ainga lea. O aina mua. Whai mai na whanau le tamaitai. O tila whai ngā. I le usunga le pusi i lona angkol. E whana wane o le alu toto. Na ave lea na nā i le whanua. Muli ane. Le na tupu mai e le tamaitai la le lei ma le au le lei. Malosi. Sua whai ana whanua. Eoi. Iona toi maua leo isi uso muli la i te o na whanua. Whae ngoa le isi a sua o whanua. Ai whae ngoa le isi a si o whanua. Wha sao mai au pe ipe a whai o e whawhonga mipe. Eoi. O saulava la. Lea la ua toi maua le isi aru alu toto. Ina ua whawhano le mai tangata o malasi. Ina ua maliu siona li isa la mafuta. A tō whinga la i o sā malesi. Le tupunga mai ai. Sā lelesi. A o whea la sa waia. Ia mea ia ua mawai. Sa mai la taua. A whaila ua tō la i whapena e peia au nau tō whawhonga. A mai le whaamara manga al toina. Ale ai sa lesi. Ale ai sa iaia. O ia ea fua mai e mea. Ia ona o le siu whawhonga o le toina o le tamaa matua. A le whatino ina o le tautua. E kausi kupu. Wala fo e lao na whatino o na ua fio ane le fia me. O le sao na whapito o wale a inga sarwarasi. Ia. A tono se whasoswani atu le nā e tau. Fō maari ai le mai ao. I tātou ia e whai tio le
Ia o le nā. Ia o na tātou maua lo leo se anganga whapea, tā alofa. O matua o le soifua o le nitama. A o lo tausi tupu pea. O matua o le soifua o le nei tūla toa o le atunu. Nitama li o le atunu. A o lo tausi tupu ma tausi tamali pea. Ma osi le whengainga. A wā lana taupou. Oi, o malasi. Matangofie. Matangofie pe a manino lelei. E fia loto foi. Pe a malama lelei. Ia. O si fesoasoani atu le nā e tusai o tūlanga. Ai a manatu i tūlanga e pe o na iai le nei vaita. I suinga te tele nā o le tānganu. Ia e tau lava i o onga o mea o lo tutupu mai lo tā tunu ui le nei temi. Na tātia ia nisi vaenga e le o tu mati e ai le nofo fea lo fani o le vato to'o. Ma le tausia o le vata puia i tamba au ma ainga. Ai meise foi o tula toa mwhalopolo. Fua rosa muli au maseli. E pia ona whaamanino atu. O asiata ia. O ia e ona ia. Mea tōtino nā ua. O ina ilo na ainga i salafai. E ona mea tōtino nā ua tō awa sāle lesi. Ai le se sāle lesi asiata. Ai ale ailan se a sāle lesi. Ia le ana sui e asiata. Ai sea le anga o asiata maro lātou ainga i salafai. Ia nā fua mai i tō finga o mena. E pale ai sāle lesi. Ia, ma le nganga whaalualo. Ia. O tūlanga nā. A manatu ia ile ne malo lo whaamsinonga tātou tunu ui nei aso. Ona ua le tausi mamalu le vātou to'o. Ma le vānu no whai. O te paau ma ainga e te nane whai o tūla toa. Ua usu ngawhalawa le tuina nau ma le fia pule. O whanongolongo o ana pō. I le whaatala noanga le taitai. Whaate aina o le tuangai. La la por kalame ma le isi fo ia li ile nā o le whapea e whai Afiafi o Susa. Taitasi umai Samoa. Talo whai. Ele o suia se pesea le tai whatea ina le tuangai. O le pesea le na pese mai le amatanga. Mai wā tili e ona pā ulua le pese lea. E o mai le so. Na usu mai ai le amatanga e pa ulua. A wao o mai le temile ni wā tili e ona pa ulua. Mai o le pa ulua lea ua ia i le temile ni. Wao o a i le i ta maiti la iti ua le fia whaalongolongo ia i le atua i ngā pese. Le anga o loo pese mai a mātou toi fo ia toi ta il whainga malo. E toi wha awawa polo ke tia wa ave ese le waenga le la. O le mea lea sa vina atua e ama tu alalo atu le waenga le la i le waalele o le ae pisai. Ia le ngata lai lea. Wa toi nofo aia
ma soli le tula fono le larulangi, ua lewa o expire o le laipoloa. Le ana no fo matoi wha au lau lailunga. Le ala ua toi la vela bea ia, i lana mata sele sa fai. O inala, o i le whamsinonga, o le whamsinonga, o le whamsinonga, o whea o iai, le tiu i le mamalu o le matai Samoa, o le ai. Aisa, ona ua usu ngafa mea mai fafo, i loto, ma finangalo. Wa le ai a se manatu ane, se i lawa matoto. Se i fofoa la mea whatamali i whawhitauli. Ia ua mosu e pia o nau tau sila fia, ma nino, ma mala malama lelei. Ia ne tūlanga e maafu ai ona le fiaru e se. Neanga e amaita i tasia i lunga, ia awala e whai e le atua, e la langa ane ai i lunga, mea sili o na matanga, o le awawa i mai pea. Ne fwai la e pisa i le taamale lea, ne fwai la o le whamsinonga. O fea o whai ai le wano nofo whaamatai o le atuno. O le a pisa lai le taamale, ma wha apea mai te tauona mai le a meo tonu e wha tonu le le iai. Ai wha fea le se fulu ma le tolu SUVs na o atu le whainga malo fau le waienei ua umao na pasia. O le a amatu e tofu a mata mai lawa i le pale mia o le sui pale mia ma minista la tau umalawa e se fulu ma le tolu ma SUVs fau te tolu se la wafeta la lona tau. A le e pisa i li se la wafe ma ona tuputa la le Land Cruiser le minista. Ona na sa unuanga na tautala i le napo e tasi le company Australia. Ia po Australia e po fea. Na fua e ave atu umai ta amale ia. Ona e whaingo fie i le tausinga. E maua umai ni me mana o mia i le manai. E whaale le iei ta amale pe a whaale tonu pei o pācho ta amale. Ia e pei a o le tala le whai a onga foi lea. I le tamai titi ola na masenga e ula male lama fiu le whai a onga e tau fiofi. Tau fi e le ia i nā pauloa. Paua ua vane a le whaafonga. Paua ta e le nifo ua paula nifo le tamai titi. Ia. Ai ua fiu le whai a onga. E tā ofi le tamaititi. E a e ilunga le lalo, puna i lalo. A le tila atu le whai a onga. Ia e wala au mai, teacher, see, yeah, I'm jumping. Look at me, I'm jumping. Ia, koe oso a kuropa urengifu. Teacher, look, no teeth. Ua le ingi ngifu. E whai korona o tele whai atu fo i au e te ula male. Wa e loa o le mimita e le e whai le siu siu. Io e. Le ala, wa mimita nei o whea lau iei. Le wa koe kalabea e longa siu siu. O le siu siu fo i. Si inamu le lei e ale siu siu. Tūlanga nā. Wa ngalo wha ai i le tai wha te aina o le tuangai. Le tusi na ta pena e le isia na tama wha moina le leo miaki. Ai wha saini ai whai pule. Ona o le maali lie. I le ta vale taunga tā na
oka whaapitoa e whaumui nā liunga, e whiarua iei. O se tausia le nā, o se māta mā lii le lei. Ne ai. Leanga na ia le popo lea mano, i le sai atu, a whai pule o lana vaenga, i winga wha māua lunga o whaumui nā liunga, i lo lanto vaenga, ma lo lanto mafutanga, wha e HRPP le nā wai tau. E se ei umare pāle mia ma ministai o fisai, i le maota o le malo ma ta afa, whaumui nā le lua i matangi ala lua. Ai oso whaumui ngā liunga, wha mau le fia Afrika la ale atunu. E whai e luna ofisa i lunga nupi wha. Se vai rai. Na mafu ai o na le fia whai pule o le HRPP, i le nā vai temi, whai e iloa. Ai voi le ngor ka maroa. Se wo masangi ai ronga i ngonga miaki. Tapunu nikori hang. Ai wha asaini ai whai pule o le HRPP, malo lanto manatu, wha atea, male tofi minista o tupi, wha malolo, male vaeng wha upai. O whenga iei. Ele i ano iei tula epa. Ele i popole iei tula epa i le tausinga o le vāwha tamali i to tonu o le vaenga wha upai. Malolo le wa umare paya ingalena. O whea na whai iei. Na wha au le pisa mai a miyaki ma le vaenga o whai pure ia sa saini i le paya ingana sooi. E le ai. Ai sea, ngā e mai a le paya ingalonga. Po le suru lima ia. Kangoa kulava le tai le sifi o le vaenga leanga. A mai miyaki wha mingiska kupe. Ngu i ngā mamiaki. E o mai le so. Whea la o whai hei nata vale. O i longa i nā se malu ma se maua lunga o se tausinga o se vato to'o whata mali o le atunu. Ne ai wanga mosua uma mea uma. Ai sea. O nei le anga le mole mea o le wha ngā se o le pawa. O le ae tau langi mai a mātou toi fo i atu e ta ile atunu. E a mā e toi whai le ama le a. Talo whai. E le se pese longo le lei. Pea ana whai atu na paulua mai ae le amatanga le pese le na. Wāti le ai le paulua e o mai le so. Ia. Tātou tālo sia ia. Po whea a whai ai ngā kuawa la wari ia peo na tā ua le whiongan minsta ia olo. Fiti wa ai. Ia. Ai pi e foi le manatu e te taua o na avelua. E le wha mawhaina fo i seitu se tasi. Le laputa inga ma le whautuanga le sa awhel Fai'oa. Le anga e alua lua mea e tātou te va aia i le tātou anga nuu. Io e. Wha maloa le tawasa. Maloa le fita. Io e. Ai o tūlanga whapea. A tātou manatua ili ni vai tau. Ile fio ifo le nganga paia. Tātou wa aia le tūla whono. Ai mese
o le mea o loo, o le whiau o loo, a mai e le tūla whanu. Ina ia sa ili le mea moni, o le hamea tonu. E te tawala o na whautauta, tawala na whaile a mio ia tonu. A wane nau nau e whaise a mio le tonu. E hawa lao na mātala ia. Matango fie o la te whalongolongo atu. E upu e whapea. Whawhitai a o le o mai le aso ilo lato wala awina i upu whai o malo le atunu. A ua o lato maua se tai e mamao le tofa. E le si soo e pupu pi e whaatala sua la upuna. E pupu na yana mea ai tuu mai ai longo iwi. E sa. A le lei wa longo iwi le oli oli i le lei o le tofa. Ai a wha malo sila i titi mai fo le tofa. E longo iwi. Le moni o le tofa. E mane ia upu. Ai o le mea lai e a fo e nau ma saafi i ai la tātou porkalame. Tālo sia ai ia tutusa le ngangana tautala. Ma le ngangana ina mai e whaatino mai tūmanga. Ina ne i esele mea nga i ai fuafuanga. E se upuia na saunoa ma a mai ai le tala. Tai peiala o le upule na fautua atua i se isi fo o le tato o mafuta. Le anga e pise i ua a mai le ngangana tautala e wha leo mai ai manatu ma ali mai ai langona i le tusi, i le ngangana tusi. Ia wasa wha ilawa. E se ale le kope fo i lea o le tau ma le lafo ino upu i le ngangana tautala. Ai a tusi lo. Ia na fo i ale wha sao. Na mai ale o le ngangana sao. Ia e peita iane. Ua tutusa la male se seo le ngangana tautala. Male ngangana o lo tusi ai. Ia whapena fo i la se sa afia la tātou porkalame. Ia mautu pea na te wina na i oa ia. Ala tātou anga nuu. O aua. Ia tausi usi. I le awa whata whata ma le tausinga lelei. O le wāno no whaai o tamali. E te nane fo o le whanoporo. I lo lato mātato. A le lei mai sila fia e leisi whanoporo le wāto to'o ma leisi whanoporo. Ma le wāno no fo. Mātango fie. Ai loa le me te tau na whai. Ai wale ano i ai i le anganu. Ona o le lefia to i lalo. O se whanono ngalalena. E te lea upu whai ma upu la lafo. Ta te alofa atu fo i ai. Tangata ua mātutua. Ta umatua ina soifua. Tangata sa ngā lulue ina i au ngā mo le atunu. Pita iane. Ia wa Fai'oa la vai le tā. Le lei ma le monga o mea sa whai. Ona o winga ua whaali mai. Mo le o toi na manongi le lei ai. Ioe. Ia tūlanga lana.
talo fai. O lewa o na whau manatu. A toi fo mai. O lona winga o pure pulenga ma manatu ma langona sai ai. O le ama kua i sile o ngā paua. Ma malu lona tūlai mai. Pe ana toi pale mai. O na le leia i alea nā uia. Ma ona so o malana vaenga leanga. Ai talo fai leo tunu. Ia. O nai sa a finga nā le tato porkala me le ni yaso. Ele ngata o le tu o lalo atu. I mea ua ma aia e maua lunga le wha moe moe. Le sa whatino e nai o tātou tangata i New Zealand. Ai ava aia tu i mōli mau ia e wai lunga leo penga ta whailangi i mea la ia. O na whanu no ai lea. Ia mai o le ale ai se tala tele le anga i ta tele i mata mata mai loa atu le ano i o isi mea sa whai. Ia e peo na mole mawina e saunuanga al suafa. Le ke le fui mea whale kongu ma mea nā mule anga sa iai. Ia ona manu i alea. Ia ma sa afia i pea le loto. Tālo sia. Nanga o le sia vaenga wai loa nei. E tele tūla toa ta pa au ma a inga o ta maa li o le tunu e lava lo la tō sila fia. Ai o le ale mea nānai. O le tūlanga ale nā o le e nānai ia pēsingi mea soko ainga. No lo whawange whasoa. Na ia oai. A oao. Ma ia tufa le sila fia. I le lalo maua o lo tātou tunu. E le jasonga o longo o matara noa foi ma se tasi foi o uo foi mai. Le porka lambe ngai runga de YouTube. E aka mai le ngō wale. E iei la le taimi e te tala ai le laina. A ngai i le mamano le atunu e matua la tu fasoa. O whanongo longo atu. So le o mea ia o le mo o mia. O mea nei o le mo o mia. E tupulanga waso nei. O le ta ape i tua i le to tele o le atunu. Ta maa tutua. A inga matula toa o le atunu o loinu. E se vaila le mele whasoa mai. O porkalame le lekio. Whawhetai o lawa. I lea Auaunaga le foi ala leo. Mana ia foi di tamali o le atunu o lo la tu foi mai porkalame lea. E se whasoa mai ai. Te tala mai ai le atu pona lea. Whewaha ilia i ai le atu le wharopolu. E pita iane. Ana ngata i ale na. Ai sea. Ai sea e le komiti le ta ua nei e le suafa. E le alwa se lato research. E le ngata o le au fue loloa ma le au mātutua o le atu nuu ma le anga nuu o lo i New Zealand. Ai e whaifo i Samoa. E pei wau tau whaalango lango tele i mei tu tono whalea onga. Me monia. O mea monia o lo i tua i toi e ina o le atu nuu lai tua i nuu. Whaare kore kunguinga kere fo i mea kuskusia le ori e rengi veske. Mea monia lai tua. Eoi. Mātango fia i eise la ngona whapena. Whasoa mai. Leanga e le mai loa. Po le ale pule a le langi. Tu lou le langi lo tau soifua. Eoi. Ai le leia. Le o mai.
o le wala au o le tua. A wa Yesu ka kusau e mai uma mena ina. A mai uma tele mea sina ma mea monga no tātou tunu. Wa fai lava ile ele. Ona o le manatu le nā toi ina. E le wha le anga fo i kula koa ma. Lau puputo le atunu ua. Tā oto mai malai. Ia e pio le anganga le nā sa ia iu tātou tangata. E tāo fiofi. Le manatu o la vā ua iloa. Ia o poto ana o ua e vālea umana wari ilai o. Ia noa le malatou. Le la o ia le tau matenga le nā. A tonu e sau tae au e tai usa ili ai. Tū maanga le tangan. Se va ai fo ilai le avango wha makalakua. E ngofo marikula whare pai maarenga. Ile moa o le whale. Ai alanga i fore avambua e kai. Ile lo makuara e ngofo mai o ngakua. I se whau tālai. O suafa tamali i te tele o ai ngā tupo o le atunu. Ai whai e whakau alanga songara. Tūlanga nā o le sa afi pe i ailu tātou manatu. Ina ia awane i alu. Whaasapa sapa la tānganu. Se tu lou lava. Le ngangana. Tau au nā o tātou wa ili mai. Ina ia tonu me umma. O la tānganu. Ia e mise. Tātou te talo ia mō. Ia tamali. Nanga e pibu. Ka musu fo i koe kau. Ba ili mai mea kai kasi po ani me maua ia tasu. Ila ta ita foi fai tau anga i. Leanga e. O le aze sanga malatami titi a onga le nā. Wa fiu le fai a onga e tāo fi mai. Ai tu puna i lalo. Ia. Le lole. Punga i lalo i lisi kai mi kau nguku i lalo le eise ngifo. Ko urungi fo ia. Vai mai. Fai a onga. Mora ini o nifo. Le tonu ala wo ia. Ia eo o mai whai ari kei mirangi. Ki nganga le ngingifo. Le wo kukuli. Ala e sanga whaia. O hata ia i lunga o le Facebook. I whainga o suawai. So le. Ka whiolai. Talo whai. Talo whai seisi o le ase i tia i e langona. Pea ona o whai atu. O le pese a le anga usu mai le makanga. E pa ulua. Ua oma le pa ulua i le kei menangi. E te ilongo fia tua. Le uwina e le tangata. E nate le isa sa e ina mua lava se umu. I le ata le poe mai. Ai ai whapea o sao. Ewe. Ka kei loa kwa le ungor sa e le. Ele skaka e ilo sa sa seu. Au ko va aina ele isi ata ele si kiripinga ia ngar kasua. Ona fa fela ona ma folfola ma no fole ma o le umu e te tauna fa vela le e tau ma fa. Pe fa o le alu le sa sa. Ai longo fia lima o le tangata. E lei loa sa sae se umu. Lea tātou te vai e nei ata. Eoi. Langai mo ia o le whaiva o tau tua. E le tau wa oa me pea. Ai e le anga e te tau wa o na whao ngāne ma fufau o le tangata tau tua. I le mea e whaingo fie ai, ma pu ai lona taimi, e whea ngai e male a asa o mea whapea, ma le vela o le afi. Ia. Ngā re kasua, ma ke au ka vai aku a kongi le, ma sa vari ese. Awane se e tia.
e winga. Ia e le fifa i se tala ua tau loa umatua i ngā winga whapea. Whapea i alo lofa atua i tangata. E wailoa atua i. Isi mea ia e whawhau mai. Ia. O le ua sfulma 2 minute te e nei le tūlai malu. Ia ua mātawina fo i le tilo ma le vaai atu i whawhau. Ia ua a mata fo na la lafo mai an tāta o le pōng sā ma le pōriuri. Ia i le nei vaenga o le aso. A o tau whaai ui waile tātou mawhtanga ma le tau tua si uwhanga le tai o whau i lang pēti i le meolo i ailo na potu au tua na whasalanga. Sei si musika, ia, au a fo i lau tō whita whaafongfonga. Se mai whaafong. Si o whanga mātanga o whio whawha mara vai pese longolongo ane te maa. Mori anjo wala tō whawhanga anga. Ia, mao tātou tau mai e fo i le ni vaenga le aso. Talofa, Brother John, mālona ma whawhtai whatasi mai. Tā māua atu no whatasi mai ia ua. Tau whae ui u tātou pakalame lenga tai leo tino usi e remia. Ia, mālona ma whawhtai. Ai pia ona abatu se fa matalanga o winga ia e pe ona utaua e ali tino mai ai leiloa tausi le ma fatamali wa avea nau i le polkiki lea ma mea wan musua ia e toe foi i tu mamalu matu whaaloalo le atunu. A oanga ia tātou tilo atua i lungo o Facebook. E lea i e pea ona o whai atu ma utautala i le tenu mapai.
o tua maanga mawinga masani ina ialo lofa duainisi mafapeani ngai ko inga woa e whaile sua vai o ngore kaukua e sao aile ao ne anga e pia upu a tamiti e ei si ua pasi a foi talo fai a wani se tia o tau il malua le teitai au o le a ua ali tino maia ma ua whaao Sofia pea ina ia a maia e lātou o lātou winga tau whaabalea i le atunu. E whiwa ngā ngai koe ka umea e la kūru la kou soifua kau whaabalea le iai. Ia i la se vanga nās tangata e lusi fo ili whaale tonu lona mawhauwhau o na ngā wa i lea ma ngā wa lofa iai. Ma fia pese i la lātou pese pā ulua lea e pese mai. Ia, ai o le tātou porkalame le nā. Ona o le tātou taimi ua whaatūlanga ina. Ia na elo le manatu. Ia o le apo i le tātou po. Wa vai atu fai ua osoa e le masina. A toa le leilo na la poto poto. Ia e. Ia. Ai, yeisi tai au mua i le whina ngalo lofa o le atua e momoli e lo soifua. Se o lo soifua ina ma lo soifua o tui leipa. Tātou tui lau lo fisil fai. Se tū masianga o se upu o le longo tamali i lau whaafunga mai. Ia whaamangalo. So mātou a leu, la whaifunga matele. Anga le leile tua i le soifua. Ngā ruenga tau whaaiu i Samoa, New Zealand, Australia, o tū mau i pēr le malamalama. E na i wholau le Manuia. Ma ia langi maina lau tau whatau tainga. Ia i whai le senga i le nei aso. E te mau ainga Manuia o le tua. Le nei tūlangi o lo mātou no whai. Ua la lafo mai le atata o le pong sam o le pauliuri. Teimi whatūlangaina e le tua e mapua nei le tangata se i whai sina malo longa le tino ona ua ongutia i whiau mga duenga o le aso. Malo o whalau, malo o nganui. Ai ai se teimi o le poa na nei, o le a malo lo, ma na lafo tino i tō whanga ma moenga. Tō malie ma le file mua mai le tua, e maua i se whainga malo longa, longo le lei, ma le longo malie. E ta penai, se ma losi whafowina, pe atu sai fo i malono whina ngalo alofa, e manuia le whainga malo longa, mo mori ai le soifua i le taia umomua. Au le tua la mai vi ia. Ma ngalo se o le auauna, i se whaale tonu i lau tau si la mai mua, ma lau tau whaafonga mai. Au soifuaina neo lau tau au masani tu la epa le insinia, le whianga le whaatonu o le ni o unanga, ma te whaatau wha soifua at Samoa, soifua.